บาดจำรีบสู้ปุกไม้บองโอนแต่งออกเนียจิตติกรุปให้ทั้งไงนี่คือขยมเมียนซ้อมนอริเรียได้บานจูบปุกไม้บองโอนจนรวมจิตศาสตร์จิตธรรมมาดองติดตามประเจกาสายบรรทบตัวบอกกรมเนี่ยประโยชน์เสียอันอภิให้ขยมสุขคำทาบองโอนแต่งออกเนียหนึ่งโจรวมใจรวมเลยโดยกาเสียหนึ่งไลค์อ้อยบานจราดำใบใจจูนบอมโอนจนรวมจิตยืงแต่งขนงแต่งกราวประเทศบานจุดเรียบเนื้อปอนเมียนแต่งลายได้ปะปุได้ปุขยมแต่งออกเนียบานทวีลังให้ขยมสังคมทาปุขยมแต่งออกเนียหนึ่งมีนกำลังตะจัดบังการกรรมพิธีแต่บอมโอนปุกไม้แต่งออกเนียมีนกาความโตอย่างจราจรกอบของได้ให้กาความโตดอกจราจรกอบบอกปุกไม้บอมโอนแต่งออกเนียคือเจียกำลังจัดดอสำคัญได้เทวอปุขยมกันแต่เทวกากันแต่คลังให้สังคมทาปุกไม้บองโอนเมียนกาเลือดลูกวักขาดจมน้อยตรงนาสมอับให้ตุมันประกันทาปะนาหรือกปะนาเต้สมเอาปุกไม้บองโอนยุกยุลเนียขนมเนียมจิขมายดุขเนียบาทสมอกุลบาทบ่าอกุลอาโลกชนฤทธิสมกรมเจนโลกเรนรัตบ่าบาดจีดบงชมบาดรินรอดซมจุบลิบซัวปุกไม้บองโอนขมายเยิ้งแต่งขนมนังกราบติชมปจีนักบองโอนเหม็นเต้นรวยประมาณทั้งไงนังใบบุญใบใบบุญทั้งไงนังคือนักเหม็นเต้นโดยสารแต่ยังขวอลอมปีสถานการณ์ในปฏิกรรมปจีบอยเยิ้งได้เทวเอาปจีบรอดขมายรวมครัวโดยสารตายระบบลูกคนแสนเทวบาปเทวตกบกมันนิ่งให้ยังเมื่อเคยทานสถานเพียบนโยบายในประเทศกัมพูชาในการแต่กระดาษเตอร์กระดาษเตอร์กรองการดักนอมประบอลุกหุ่นสายบานโยกเพลิงมกดดประเทศกัมพูชายังซาจิทมัยนิซอมันจะไอเคิงท้าประเทศกัมพูชาบ่อยยังกรองการดักนอมประบอลุกหุ่นสายทเวอไอปูลโปตีปีนั้นรกลางวิ่งบ่าวลวลวลวิ่งหายจังนิจิเพียบอาซอนมวยได้ขยมหนึ่งยุบจนขณะปะสังกูชีในกลายประเทศเตียงอ้อมีนกาปรุยบารอมเป็นเต็นจะตรงเธอหนึ่งระบอลุกหุ่นสายโยกเมฆตะกอยวนจันโจลหมกปฏิกรรมปีเยงวิ่งชมมินการปริบรอมเป็นเต็มบ้านสมออกกุลบ้าออกกุลลูกเรนรอดออกกุลบอมโอนปริมัดบ้าทั้งนี้โดยยังบ้านจุ่มเรียบกาปีดำตีจังท่าทั้งนี้ยังมีประเทศนบอดมวยโตเลยบ้าคือประเทศนบอดตาฮุนแซนเฮียนบักออยปีเยงปรอดขมายทวีมหาปาตกรรมด้วยประเทศไทยได้หรือเปล่าบ้าบ่าแล้วทั้งไงนี่ยังอดมีนเครื่องคลายไม่ยังสรบครองหนึ่งตำดองมาบ่าแล้วบองโอนจุลมจิตเมื่อเคยย้ายท่าปฏิไทยกี่กับกาลปีสลับไงนั่นคือกี่ปูปัตกรรมตอนตัวปีทั้งไงอย่างนั้นบ่าบ่าแล้วยังสู้ตัวระบบครองพรมเป็นเป็นท่าตาระบบครองพรมเป็นนั่งเฮียนได้เลยบ่าเฮียนได้หรือเต้เฮียนได้เอาไปประชิดประวัติไปเสียยุบจุนนิสัตปัญญวันโจร่วมเพื่อมหาปฏิกรรมโดยประเทศไทยได้เลยบ่าแต่ขยมนึกเลิกตัดจัดเอาลูกคนแสนจีบิเซระบบกรองผมไปนั่งคือตั้งแต่เห็นบ่าเพราะท่าดำใบมันเจ็บปีพิบคลาหันระบบเมดกนอมระบบกรองผมไปเพราะท่าลูกคนแสนบานปฏิกรรมตัวนึงมันไตรสุดมนุษย์อันระชีดคลังคลังกอดบานปักไก่กระโดดเชียตือมันไตรสุดมนุษย์ท่ากัมพูชากับปงแต่บ้าลมห่อสุดไรเพียบปุจิปรอดกับปงแต่กรุบสุดมนุษย์บานยากชอบชวนบ้าแต่ยังเคยมือกาวติดปรักมันบ้าปรักมันคือบอมโอนไปมันเคยไงท่ากรอนแต่ปุจิปรอดมวยป้อนกรุษาหมอบปีบุญขัดเซ็งเซ็งทีนี้ก็มาเตรียมตีเอาระบบกรองลงไปนึกผงเลื่อนในการดอสไรจมลวดได้ทีระบบไปจีบรอดเคยทำระบบกรองลงไปนึกดักกองตัวแต่เฮียนกองกำลังโดยจราเลยลบเป็นแต่ลบชนตีจังเขียวเมื่อเคยทำระบบกรองลงไปนึกคือมันอาจเฮียนบางเอาไปจีบรอดนั่งเพื่อปฏิกรรมสำแดงมาเตะก็โดยจะติมเดียนในพิบอายุติทอสำหรับคลุนกวัดก็โดยชี้โปรดคลุนกวัดเองโปรแฮดเองยังเมื่อเคยปฏิไทยตุบใบชี้โปรดไทยกิโจรวมตัวปฏิกรรมรหัสดอกใบเลียนเนี่ยเนาะบ้าเคยถ่านแนนปิ้งตักปิ้งใดบ้ายัง
cầm lăng xem mặt cái bọc kia nước kia sầm rùa ơi bị chìm rót bọc kia nước bằng đây ơi phù rót kia sụp đây mà tệ bàn giang chọc chuồn tại tôi sẽ là pi rô bọc trong rùm bến để tăng luôn cả đôi chia pra piệp bích rô bọc luôn tới prap một trái xít mà nụ ơn rạng chiếc nước ta luôn cầm bông tại ạ nó vốt ơi phù rót máy prao xít rô bọc rùm quật tại tôi sẽ là tệ vinh lục chuồn gì nhầm mực khơi xông bay tay sẽ trái để quật to ba nơi thằng hai sống á nè khơi ta con cầm lăng ở nhà thô có đôi chia bộ chlô phùm mà bỏ con phục bình á chắp bao phụ chia bỏ rốt tam tôn vì thấy hết ta nít kì chia cả anh ở vật cho bạp tư vị anh ấy cứ xô bình chạy khơi ta rồi bỏ con phục bình cầm bông tập hay khai hai ở vây đa sầm khăn là lục chân tỷ còn tại miết tập phùm đi vật ở bỏ lục bật thiên xong lần xí bạc cả tập mùi thằng ngay bạc cả tập mùi thằng ngay bề nó khơi nhà nó bóp trong rừng bên chập đam hay sơn sào bà cả hai ta sờ chiếm nè ban đa tư bẩm hay bẩm phất bẩm hay mà đây mua là than cái đôi chân cam chun dụng bị chun để ta mua là than nữa đam bay ở quán bạn smart đấy bạn smart tại cho mới khơi nhà ở đây nè nó bóp trong rừng bên cứ mình ai rồi kịch phật bì càng ngược là rô bò dụng chốn có đôi chìm chìm rọt máy đàm bay bật đánh có đôi chìm chọc rô bọc luôn này rô tha rô bò con phụ bình cầm phung ta bấm bắt sức rây phía bật chìm rọt hơi nâng bằng crap tớ lưu bật chìm rọt rô bọc luôn này à lời dân kết mưu bảo sân bà hôn sàn bất chìa khá hàn mến rô bò con phụ bình bất chìa khá hàn mến hôn sàn cần lê màu bật tế thay tích mà chất kia đấy hai lô khôn sáng ba mình chạy thì xa thay thế ôi à mày à thao còn bọc luôn bọc ra khôn sáng làm đấy ta giúp một chân có đôi chiên sơ thì sất ba nhiều vòn rồi bọc thay nó kia như vậy thầm mạch ta hai anh nhà thô rồi bọc kia nó như vậy thầm mạch xôn bây ta bà giúp chăn ưu chá quát bàn miên bà xa tá nét vơ ba tạ cắm cư ba tạ co tạng hóa nó cư chỉ côn rồi bọc quạt chắc ạ miên đây thầm mạch miên đây ta kê cứ chia mê đặc nò mũi đài dốc chất tục đạn của đôi chế bác sức ai dụ bụi chân của đôi chế chia bọt bọt kế đó thú ơ đây mà tệ nè với đại khuôn kết thá khuôn mình bình chân khuôn trong bàn là vậy à nâng à tớp chì mê đặc nòm kê lò cho lúc hôn sàn vinh còn tài dụ bụi chân tiêm tia ai đọc lên lục rù răng chân hai nâng tiêm tia ai đọc lên nẹ tù nâng dụ bái của đôi chế nẹ tù mình là sẽ cá tớ bàn rô bò kông rù bình chào bà can phục quát thà phục quát nâng còn phong tay bằng cao à xoắn để sốc đo sừng cung hay bằng coi miên trả lại cho đo sừng cung hay bằng cao đo miên bật ok rồi à thằng ông nè robot trong vụ pin còn phong tập hay khai nâng sờ mao bật luôn ấy pro hat ấy pro hat tập luôn nữa miên sờ mao à đất cả đại luôn ban robot âm bơ à cọ từ lơ bị chìm robot bật luôn ấy đối với khi ông dưa chết ta robot trong vụ pin cho bà chia mình hiên ao bật đại ao chìm robot cần đôi chi dụng chân để xét bao nhiêu vốn cho rôm bơ mà hà bắt đặc cam đôi chân tay thay gì bà lấy chim xong bên này xong rồi lục chân thì miết và sàng to nơi lư thiên nó bật bao giờ bà nhóm chân sự thi nhóm mưa khơi thả cháu bật chiếc cảnh chạy yun hôn sai nâng cứ chỉ chân cầm sạ như để mày bảo bộ nó nè cháu bật chiếc cảnh chạy yun hôn sai nè mình hiên tê bảo bộ mày cứ mình hiên lên mũi tôn là mũi tôn mốc đôi khnhiệt đi bom ổn mày mà khnhiệt cháu bật chiếc cảnh che yun hôn sai ní bàn tay lôi cầm kề bị cào khăn nón đi bom ổn mày mà khnhiệt anh ní cứ chỉ riêng bất bom ổn mày nhóm chôn sứ thi nhóm bờ bùa cháu bật chiếc cảnh che yun hôn sai nọ khnhiệt mũi tôn là mũi cháu bật chiếc cảnh che yun hôn sai มันเฮียนฉลายตอบเป็นชนสถีพ่องกรมท่าลายชนสถีสมไปแต่ขมแงใส่เชื่อนดาดาวีใบบุญปรามเนี่ยก็เจ้าขบจิตกันแก่ยวนหุ่นสายมันเฮียนเลงตัวมกได้บ้าไปลวดปราปุ่อาใจสกายนะปุ่อาใจสกายเอาคำนะเชื่อนดาดาวีเอาจับจุมรัดเชื่อนดาดาวีตั้งกระดาษไงตรองปุกใหม่บ่าวปู่นอคเนียขยมชนสถีขยมเมื่อเคยแต่เจ้าขบจิตกันแก่ยุนนุสัยนี้จิตจุนกำซาบพดในขนมปีพบลูกนะดำแต่เจ้าขบจิตกันแก่ยุนนุสัยอ่อยดังพอแต่ต
Cùng mà ướt thật luôn ai khăn căn ẩm nạch xài sập năm. Khăn phê. Chỉ mua chôn giật thí. Cứ chôn giật thí ớt khai tê. Nẹ đại ướt bàn tầm mọt hay luôn tầm khám kê bị cào chẳng. Cháu có bắt chết cái chè dùn hôn xài này nhanh nhé. Nhá. Tớ phân ẩm nạch kê tê. Tớ phân cái nạp bạc sân cổ chết. Tớ bóng cát sân kriêm nâu khăn ông bà tê Campuchia. Đại cầm bông tài miền xoan tài phiếp. Đại cầm bông tài miền bà chìa tập tay. Ná. Đại cháu có bắt chết cái chè dùn ai tớ phân kê hai. Cháu có bắt chết cái chè dùn ai xài thà. Xoan tài phiếp. Cà bìa xoan tài phiếp. Xua bóng bà ôn bà chìa bồ đọt khám ai tăng ọc nìm bờ. Cháu luôn dương hai. Luôn rồi bỏ dương hai. Hai cháu sẵn thà ở dương cà phía sẵn thà phiếp. Đầm bây cùng ai tiêm tia ở vây đại dương bạch bóng. Xua thà dốt để thôi. Lập bạch. Là ngung rồi bỏ cháu khá bọt chết cảnh chạy dương hôn xa này nhá. Vì hùa xa mây. Cùng màu sẵn sẵn thà phiếp. Cháu khá bọt chết cảnh chạy dương hôn xa này. Bà cháu khá bọt chết cảnh chạy dương ai chá là tay bọt tay chá. Rồi còn lại phút ở trong trời tư. Nó nâu lỡ đây cháu khá bật chết cảnh chết. Bà cháu khá bật chết cảnh chết dùn hôn xa này. Thơ vơ áo tay là ô chì môi bà chìa phô ruột. Đắc nôm bà tê. Ôi áp phí bốt. Cháu khá bật chết cảnh chết dùn. Ai nâng mình bạch đệch phí ấy. Hai mình bạch thơ múc ra. Chanh mọc lòn vô. Chẳng tẹp bà chìa phô ruột bay liên nạ chiến ấy. Màu bây ấy. Màu bì phép lưng ngông lưng ngơ rồi bỏ cháu khá bọt chì cảnh chè dùn hôn xài này nâng hơi. Ôm nách miên nâng nâng đầy. Sẽ tự cách lôi cục bạp giang miên nâng đầy. Ất chè bà ơi. Tâu tay phở cắt rương xâm lạp kê tâu plon kê tâu luộc kê. Ná. Tâu bà plan prê chơ tâu cắt cỏ cắt đầy luộc luộc tích tì ọ. Anh nâng ngá phép lưng ngông khlau lộp luôn rồi bỏ cháu khá bọt chì cảnh chè dùn hôn xài này. Bà cháu có bọt chứ cái chè dùn hôn xa này chả lạt tay bọn tay chứ. Kê mần ta tiêm tia ta to bài chứ. Hãy công mà ướt thật luôn nâng bà cây căn năm nay là hốt đo hà sập xài sập chứ nằm. Phê tê cháu có bọt chứ cái chè dùn hôn xa này ní. Cứ chìa chun cầm xa bọn phật nâu khăn ông bị phụp lụt. Khá nhóm chôn sạch thị. Khá nhóm mình men chì nét khăn đôi cháu cái chè dùn có bọt viết ai tê. Có bốn tay cháu khá bọt chết cảnh chạy dùn hôn xa này anh. Lên xin nhiệt ấy chỉ mùi chôn sật thi. Chôn sật thi cầm đỏ ban. Tại chôn sật thi ọt hiên chỉ mùi bọn phá ôn chôn rùm chết ạ tê đi. Chôn sật thi chỉ mà nụ sau bọn phất chỉ mùi bọn phá ôn chôn rùm chết. Chỉ mùi nét này hả chết. Có bốn tay chỉ mùi bộ rọc lăng đại uất thả căn nằm nai ban sai sắp chân em. Lên các bạch ấy lốt màu hôn giải. Lốt màu. Ná. Bà cháu có bọt giết cảnh chè dùn hôn xa này anh lăng mến. Lên tùl mục. Cái này. Cùng thơ chạy luôn khám bị cơ. Ná. Lên mùi xa mà. Ná cháu có bọt giết cảnh chè dùn hôn xa này. Lên mùi xa mà. Lốt màu cháu có bọt giết cảnh chè dùn hôn xa này. Bà sân chìa mà nữ khlăng bất bạc cốt. Chìa âu bất đất bất bạc cốt. Ná. Chìa nẹ căn ông nạch xài sắp chân nam thạc luôn anh lăng bất bạc cốt. Lên xa cơ bà này. Mục mà hà chún. Nâng mục ổn trả chết. Lên đôi sẽ chạy thua. Đôi giúp đi thua. Khả nhóm ổn khăn để phục mai bọn ổn bà chìa bộ ruột ổn. Lúc chân gì chưa tha phụ cháu bây hiên lên cho môi nạ sọc nạ phú mấy. Khả nhóm chưa tha mình hiên tê. Hát ấy bàn khả nhóm hiên lên cho môi cháu khá bọt chết cái chè dùn hôn xa. Bố khả nhóm khơn chấp bà hai. Tha cháu khá bọt chết cái chè dùn hôn xa. Khlai xông bay tạc mình xa mình nè. Khi nhóm bà sân chỉ cháu khá bọt chứ cái chè dùn hôn xa anh khăn mến á khi nhóm ạ thiên liền nhé. Bọn tay khi nhóm khơi tôn phân ếch. Thà cháu khá bọt chứ cái chè dùn hôn xa anh nó cầm xạ bà phút. Khlai xông bay tạc mến xa đây. Nó chương đà ra vi xông bay tạc mến xa đây. Vi ô ế có khlai đại. Hương ấy bạn khi nhóm mình hiên lên. Ê lúc chôn thì mình trăm ta. Mình nói xông bay rút thoát của hôn xa anh khlai đấy bà. Dây bì mà nụ pro, đôi lúc cầm lấy, đôi lúc xong này xí, còn ta khơi như lúc thoát. Cháu khá bọt chứ cái chá, dùn hôn xa anh xlêch mốt, trong đạch xa xa chiếm ngọt bạch hạch. Còn ta lưu xâm lê nhé. Còn ta lưu xâm lê, xlêch mốt, trong đạch xa xa chiếm đạch bạch hạch. Còn
Một nâng viết trong đó thật chí ấy. Còn ta lưu chú mua xóm đằng xí. Hay mà ụt khuôn khlăng. Là mồm chụp bàn chụp tớ. Chào bật chí cái chá dôn hôn xanh. Khớ miên nhạc nà tớ phơ tớ chưa. Nó. Mà nữ cầm xạ nhì đồ chào bật chí cái chá dôn hôn xanh này tê. Khi nhóm chôn giờ thì hiền tha hiền thở. Bọn bọn chôn rùm chết tớ. Ai thở chỉ xạ xây. Bạn, bạn. Khi nhóm chôn giờ thì này dễ chẳng ai nè. Rư cơ cầm nẹ bà dốt rân ruột. Né. Rư cơ niêm sơ côn. Bạn. Nà này dễ chẳng ai nè. Cứ bọn bọn tặng ọc nhiệt đại cầm bông tết nà ca lại bọn tọp tuôn. Thở chỉ xạ xây. Bạn. Thật khi nhóm tặng ọc nhiệt. Mùi nà cơ bà nè. Ao chào bật chít cái chè yuan hôn sáng rơ tử na mùi na các bạn này bà ơi mình hiên lên cho mùi chôn tí lên cho mùi rèn rót bà ơi mình hiên lên cho mùi rèn rót lên cho mùi niềng sôn rèn rót hiên ọt bà hiên lên ọt hiên tặng ọt bà rèn rót bà gì mùi hôn sáng mình bạch yeah. Nhóm marathon các bạn này bà nhóm ọt trăng lên mùi hôn sáng nhưng trăng lên mùi côn con rên rốt tha hiên tặng ơ hiên tặng ơ phân xâm lên sao vậy bà lúc này cột sao nên cột tục ở cả ô cột tục ở lăng cột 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 cầm dừng dây yên tay bà cột tục ở lăng cột cột mùi hôn sàn khi nhóm ớt hiên lên chứ mùi con cột này bà tục nhóm nhận lên khi nhóm lên chứ mùi hôn sàn bà hố con hôn sàn ớt uất tha cột nâng cắn ẩm nạch bàn xài sập chân em tế bà tại nhóm lên chi mùi hôn sàn bà lên mùi âu bình đất mà lên chi mùi âu bình đất mong nè âu bình đất phù con bình đất giờ từ đây bỏ âu thân thì mùi vô từ xa pru hãy năng ở lâu nè hôn mà nay đã chỉ con chào đó nghe ngày môn tranh mau sầm lót đôi bà miền đây làm ai vậy bình đất riêng chọc về spo nhá bình đất riêng chọc về spo nhá giờ từ đây mà nữ thân thì mùi hôn sàn á vô tập nào chẳng hôn sàn khả năng đôi một cái tham mê này tạm bờ hôn sáng và hai chiếc bạc cuốt mùi xong mà mùi chôn xí bán bảo mình hiên bạc cuốt xong xí rư có cầm sóc rư có cài mây ấy bạc cuốt chỉ mùi chôn xí bán chỉ mùi rừng rớt các bạn chỉ mùi nâng niêng sạc côn các bạn này khá nhóm chẳng ọc này rung trăm mà phê buôn màu chào bọt chít cái chè dôn hôn sáng save screen tục nè save screen tục múc chôn xí nè múc rô bọc rộng đẹp yút triêm bạc cuốt đòi yút để thua đòi sạch chạc thua múc mà hà chôn tu trang bị phục lộ hãy cháu khó bắt chết cảnh chả yôn hôn sáng các bạn này trong xạ chỉ mùi nâng bò rọc lăng tỉnh này kể thà khlăng bò rọc lăng rư co bò rọc lăng bằng cái nhóm mình chưa thà cháu khó bắt chết cảnh chả yôn hôn sáng nâng chưa bò rọc lăng ấy cái nhóm chưa thà cháu khó bắt chết cảnh chả yôn hôn sáng nâng chưa bò rọc lăng đôi niềng khôn thà chẳng bò rọc lăng khlạch hay khlang tiết nè khlạch hay khlang tiết cứ khò khò nè khò khò bên khò mới nè khò khò khlạch khlang chào các bậc nhiệt kỳ chia hiu nó dặn nè lúc ai những tu bay không sẽ chặt luôn ai sầm đạch ấy nữa nghe sầm đạch ấy sầm đầy ạch nữa nghe nè nhóm chôn sư thi ắt ao đầm lầy chào các bậc nhiệt kỳ chia hiu nó dặn nè chia sầm đạch ấy thế cứ sầm đầy ạch nữa nghe bộ rơ mà nẹ đại cát màu con đường chết xa mùi tại bậc plech bậc plan rách rơ chết xa luôn anh đòi rực cùl nè khó bắt chết luôn anh tờ thơ chết cài cảnh chết rồi bỏ bọt đi sốc chất bậc plan chết luôn anh đang bay bậc bênh mà hết chết ta luôn anh xưa thác ai cổ rụp mạch bảo bộ thương mại nó nè bảo bộ chôn rụp chết nhóm mình cổ rụp chào khó bắt chết cảnh chết luôn đi nè hãy khi nhóm có mình khai cháu các bạn chết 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 này có một thằng khi nhóm khai bằng phổ ổn chôn rung chết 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 nè khi nhóm mình khai cháu các bạn chết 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 tại miên nè bộ cửa chụp rốt cháy cút bằng phần mẹ gà mà chung nuôn thà bà mình khai mạch cửa rốt chanh bị cầm bộ chiếm một nơi bởi thế thầy khi nhóm xông bỏ xài bằng phổ ổn chết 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 khi nhóm ớt bàn rốt khai cháu các bạn chết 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 có bọn tay cháu khắp bọt chứ cảnh chè yuôn hôn xa nâng nè khai buộc khá nhóm ọt ai khá nhóm nâu khá nông bà tế nâng bà nè chẳng hai bàn cháu khắp bọt chứ cảnh chè yuôn hôn xa nâng bà sân niết nè bà sân niết cháu bà buộc cháu bà bê khắp bọc cháu bê khắp bọc nâng màu luôi khám bì cạo bà
anh lâu bằng khi khai hôn sáng mà bà ôn nói này đôi cây la co chứ khi nhóm bà tiết họ cây la co nó lờ rênh nà bà chôn sạch thi hôn sáng nà chôn sạch thi ọt hiên lê toàn mốc chì môi đang hôn sáng nà chôn sạch thi rút lời ọt mù là hết á anh nâng bị xóm chôn tì cả lại có bọn tay hôn sáng ta nè ọt hiên lê toàn mốc chì môi chôn sạch thi bà à con cháu màu luôn quay cao lình bà cao lình bà anh đang xua thầy giúp thầy cho ấy clang bật vào đấy cái là còn bật chỉ cần chia hiu nôn sàn tê cứ chỉ chun cầm sạ nhì ắt hiền lên tôn mục chỉ môi chun sĩ đấy khi nhom chun sĩ nè khi nhom xôm chum riệp bục mai bằng ôn tại ốc nia cầm yul tơ lầm khi nông niêm dương chỉ mai đôi khi nia dương mình tự ơi chào bật chỉ cần chia hiu nôn sàn mọt đặc nòm dương tê bằng ôn bị chỉ bật mai ốc nia ទស្សនៈរបស់សូក្រាតជាអ្នកទស្សនៈផ្ទូដែលល្បីបំផុតនៅលើភពលោកបងប្អូនខ្មែរគាត់និយាយថាបើសិនណាជាសង្គមមួយណាគាត់ថាមេដឹកនាំហ្នឹងគឺជាក្បាលបើជាពលរដ្ឋគឺជាខ្លួនបើមនុស្សម្នាក់មានក្បាលចោលសួរថាខ្លួនហ្នឹងអាចជាមនុស្សត្រឹមត្រូវបានគឺយើងមានក្បាលចោលរាល់ថ្ងៃបងប្អូនខ្មែរអ្នកគឺ ក្យើងមានក្បាលចោលរាល់ថ្ងៃបងប្អូនខ្មែរអ្នកគឺចោលហើយក្បត់ជាទៀតហើយកញ្ចះយួនទៀតបាទអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងជាខ្លួនសួរថាយើងនឹងរស់បានស្រួលទេបាទរស់បានស្រួលទេបងប្អូនជាពលរដ្ឋខ្មែរវាជាទិដ្ឋភាពពិតនៅក្នុងសង្គមបងប្អូនខ្មែរអ្នកគ្នាហើយខ្ញុំនិយាយថាចោលក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែននេះគឺខ្ញុំអត់បានជេណាហ៊ុនសែនទេ គឺខ្ញុំនិយាយអំពីសកម្មភាពរបស់ចៅក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែនអញ្ចឹងសកម្មភាពរបស់ចៅក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែនរាល់ថ្ងៃធ្វើអីបងប្អូនទាំងនេះហេតុអីបានខ្ញុំជន់សិទ្ធិហៅថាចៅពោះចៅក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែនទៅលួចតិចលួចទីទេបងប្អូនទាំងនេះចៅលួចបានច្រើនជាងគេនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រពិភពលោកគឺលួចខ្មែរយកទៅធ្វើមានបានក្រុមគ្រួសារខ្លួនលួចលួចកោះលួច កាត់ដីឲ្យយួនតាមបដោយព្រំដែនលួចលក់ទលេលួចលក់សមុទ្រលួចកាប់ឈើលួចជីកចរ៉ែលួចបំផ្លាញភូមិខ្ទេចទីអស់បងប្អូនម៉ែអ្នកទាំងហើយបងខ្ញុំហៅតែចោលទី2ក្បត់ជាតិចោលក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែននេះគឺក្បត់3សមាជិកនៃជាតិគឺ1ទឹកដី2មនុស្ស3អរិយធម៌ទី3ខ្ញុំហៅថាកញ្ចះយួន ដោយសារចៅក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែននេះបង្រៀនខ្មែរឲ្យគោរពយួនបង្រៀនខ្មែរឲ្យរំលឹកគុណយួនណាតាំងពីជីតារហូតដល់ចៅទួតហើយឡូវអត់បាត់ទេគុណយួនរហូតឥឡូវហ្នឹងមកសាងសង់ស្ទូបមក25ខេត្តក្រុងទូទាំងប្រទេសសួរថាយើងគោរពទេណាយើងហៅចឹងត្រូវហើយយើងជេអត់ជេទេពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកគំថាឈុនសទ្ធិឆ្លើយឈុនសទ្ធិអត់ឆ្លើយទេ គឺឈុនសទ្ធិណានិយាយរឿងពិតរបស់ចៅក្បត់ជាតិកញ្ចះយួនហ៊ុនសែនបាទខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងសូមឲ្យបងប្អូនរិនរត់បន្តទៀតថ្ងៃនេះសង្កឹមថាបងប្អូនរិនរត់ណាប្រកាសជាក្តៅជាងឈុនសទ្ធិទៀតបាទសូមអរគុណលោកឈុនសទ្ធិឥឡូវសូមគ្រប់ចេញលោករិនរត់បាទចាប់អារម្មណ៍ទៅលើប្រធានបទរបស់យើងតើតើហ៊ុនសែនហ៊ានបើកឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក៏ដូចជាយុវជនធ្វើមហាបាតកម្មដោយប្រទេសថៃដែរបាទ
còn hiền ao rồi chia parrot đang dụ chun thuê ba tạ cam đôi bờ tây thái cứ cọt đôi dột khuôn cọt nâng từ lô co nông cầm bật giang pro ấy lô con sai anh cọt khai bẩm phốt cứ cho là na ngơ ba bao rồi bỏ bờ chia parrot tôi bay cho là na nông tôi cái đói thông cái đói cứ buộc cùng mình đi bắt cá đôi lô con sai nó cứ khai bẩm phốt hai giờ vây đại lô con sai bùi bầm thằng ấy mình lư bực mình lư thà con sai nó cọt cho bay đón đời xa tay cho là nè cầm lăng rồi bỏ bờ chia parrot tôi bay lô con sai ban bẩm bắt bẩm play nâng cắt ao bờ chia parrot nẹt đại miên tụm nó đây thì nâng tranh cái đây rob mình o rồi hô đọt đọt cho năm có bờ chia parrot nơi ta ngớp mà to bà đầm bay tiêm tia rồi giật thịt thò tại là lấy dân mơ khơi thà
របបលោកហ៊ុនសែននៅតែមិនផ្ដល់រោគយុតិធម៌ហើយយើងសូមបញ្ជាក់នាយករដ្ឋមន្ត្រីណាក៏ដោយឲ្យតែធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទឹកភ្នែករងភាពអយុត្តិធម៌នាយករដ្ឋមន្ត្រីនោះគឺជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអត់កណើតហើយដេរិឆានដោយរបបលោកហ៊ុនសែនដឹកនាំដូចសពថ្ងៃអញ្ចឹងគ្រោះថ្នាក់ណាស់បងប្អូនយើងមើលចលនារបស់ប្រជាពលរដ្ឋចាប់តាំងពីសហគមន៍អឺរ៉ុបដកប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធ EBA ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនគឺកាន់តែដុនដាបពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃហើយឥឡូវនេះព្រឹកមិញនេះប្រជាពលរដ្ឋចាប់ផ្ដើមមានការឈឺចាប់ដោយសារតែរបបអាយ៉ងយូនហ៊ុនសែនជាពិសេសតឡាការតេឡេអត់បានផ្ដល់រកយុត្តិធម៌ជូនពួកគាត់កាន់ជើងឈ្មួញកាន់ជើងឈ្មួញនឹងត្រូវកែជាអង្គការនឹងមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់លោកហ៊ុនសែនដែលវាយពួកគាត់រឹបអូសដីស្រែចំការរបស់ពួកគាត់ខ្ញុំសួរថាតើក្រុមហ៊ុនលីយ៉ុងផាត់ដែលកើតនោះកើតមុនប្រជាពលរដ្ឋឬមួយក៏កើតក្រោយប្រជាពលរដ្ឋបងប្អូនជាទីនឹករលឹកនិងជាទីស្រឡាញ់យើងអត់ត្រូវបណ្ដោយទេបងប្អូនកលៈទេសៈនេះជាកលៈទេសៈមួយដែលរបបលោកហ៊ុនសែនត្រូវដួលរលំបើយើងនៅតែសងំយើងនៅតែអាត្មានិយមមិនចូលរួមទាំងអស់គ្នាគឺចប់ហើយបងប្អូនប្រទេសជាតិរបស់យើងអត់អាចរើរួចពីរបបអាយ៉ងយុនហ៊ុនសែននឹងបានទេព្រោះឥឡូវនេះកម្ពុជារបស់យើងសហគមន៍អន្តរជាតិគេដាក់កម្ពុជារបស់យើងជាប្រទេសចំណុចខ្មៅដែលបង្កអសន្តិសុខទូទាំងតំបន់អាស៊ីយើងនេះព្រោះអីបានខ្ញុំនិយាយថាអញ្ចឹងដោយសារតែរបបអាយ៉ងយុនហ៊ុនសែនបានផ្ដល់ទីតាំងសឹកយោធារបស់ចិនគេហៅថាមូលដ្ឋាននៅលើទឹកដីខ្មែរអសនបងប្អូនប្រទេសទូទាំងពិភពលោកគេអត់ពេញចិត្តទង្វើដេរិឆានលោកហ៊ុនសែនគេហៅថាស៊ីបាយបោកឆ្នាំងឯងបងប្អូនលោកហ៊ុនសែនអភិវឌ្ឍប្រទេសបានប៉ុណ្ណឹងដោយសារតែប្រទេសសេរីដោយសារតែសហគមន៍អឺរ៉ុបជាពិសេសអន្តរជាតិតែផ្ទុយទៅវិញរបបលោកហ៊ុនសែនបានទៅចាប់ចិនបាទដែលចិនជាម្ចាស់បំណុលចិនជាអ្នកដែលធ្វើឲ្យកម្ពុជាវិនាសកម្មនៅក្នុងចំណងពលពតជាមួយយួនចិនហើយឥឡូវហ៊ុនសែនអត់បានតបស្នងសងគុណសហគមន៍អឺរ៉ុបក៏ដូចជាសហគមន៍អន្តរជាតិតែផ្ទុយទៅវិញធ្វើឲ្យប្រទេសក្នុងតំបន់មានការប្រួយបារម្ភដោយសារតែការដឹកនាំដ៏ល្ងង់ខ្លៅរបស់អាយ៉ងយុនសែនគ្រោះថ្នាក់ណាស់បងប្អូនតើកាលណាលោកហ៊ុនសែនដាក់មូលដ្ឋានតបចិននៅប្រទេសកម្ពុជាគឺប្រទេសដែលជាមហាអំណាចពិភពលោកក៏ដូចជាប្រទេសដែលប្រកាន់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគេនឹងកោតទោសគេនឹងដាក់សម្ពាធគេនឹងដាក់ទណ្ឌកម្មសពគ្រប់បែបយ៉ាងមកលើប្រទេសកម្ពុជាសួរថាតើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងអាចរស់បានដែរឬទេប្រសិនបើសហគមន៍អឺរ៉ុបជាពិសេសអង្គការសហជីពគេនឹងដាក់ទណ្ឌកម្មមកលើកម្ពុជាបន្ថែមទៀតនោះគ្រាន់តែរឿង EBA ប្រជាពលរដ្ឋរាប់ម៉ឺនរាប់សែននាក់មានការកង្វល់និងរងទុក្ខវេទនាបណ្ដាបណ្ដាដោយសារតែរឿងទណ្ឌកម្មបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណឹងចោះតំតថ្ងៃមុខទៀតតើប្រទេសកម្ពុជានឹងមានភពវិសនាដូចប្រទេសដែលត្រូវបានចិនគ្រប់គ្រងដូចជាសេរីលង្កាប្រទេសឡាវអាហ្វ្រិកបាទគេហៅថាបៃអាហ្វ្រិកនោះតើយើងគួរតែទុកទេបងប្អូនអត់ត្រូវទុកទេហើយអ្វីដែលយើងត្រូវតែធ្វើនៅពេលនេះគឺយើងចូលរួមទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំជឿថាមិនយូរទេបងប្អូននៅប៉ុន្មានថ្ងៃខាងមុខទៀតនឹងមានចលនាងើបបះបោទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាដែលនឹងធ្វើឲ្យរបបលោកហ៊ុនសែនចលាចលមូលហេតុខ្ញុំសង្ឃឹមថាភ្លើងឆេះផ្ទះនៅស្រុកថៃបងប្អូនភ្លើងឆេះផ្ទះនៅស្រុកថៃហ៊ុនសែនថោកដេកពេតមួយថ្ងៃនឹងកោះចលប្រហែលដងហើយខ្ញុំជឿថាកម្លាំងយុវជនថៃដែលគេបានបញ្ចេញកម្លាំងប្រមានរដ្ឋាភិបាលរបស់គេនេះគឺជាគំរូរបស់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរ
hay cao na ta phơn che tia nơi bờ tê kế à tia dương này chết khang nâng chấm chưa thật chọn ngay chấm chưa thả bong phôn bờ chia bờ rót máy nâng vô cầm ru từ tam bờ chia bờ rót thấy đại kiện krong thưa mà hà pa tắc cấm đâm bay tùm lẹ đi vô làm trai kì hay dương mơ ca thưa pa tắc cấm bọc kì miên ca bằng crab ba miên ca bằng crab pi à nhà thô nâng rót thả bị ba cái đi hay đây lúc nâng khôn man chẹt chăng cứ rất tha bị ba kê tốt dư bị chân nâng dư bị chân bố rốt nâng đôi chỉ con chỉ chạy bỏ kê chẳng tại dân mơ rồi bố bà dông dư thân xanh cứ mình men tốt bà chê bố rốt chia con chỉ chạy đê cứ tốt bà chê bố rốt cứ chia sạch trời xua bụi nâng si sách hốt chê bà chê bố rốt hôm nay hôn xanh khả lăng bán tới chờ mùi bụi sạch hôm nay đê hôn xanh ọt khả lăng chờ mùi bố rốt tê tê áo chạy bố rốt tê chỉ bị xe chân dưỡng hôn sáng ảnh của bà sang thạc đó đấy bằng hồn dân ở trời tốt mê đặc nôm đê rì chan đôi hôn sáng nhận thế cả nà tốt mê đặc nôm đê rì chan đôi hôn sáng priếp bán đôi chỉ tốt khi ta có nâng priếp bán đôi chỉ tốt rồi bó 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 tí bí mốc lơ bà tê kàm chì dân vinh bà xa mô côn bà ọ côn lục rình rọt ọ côn lục chương thi ọ côn bóng ôn bình mật à lấy dân cả lê tê mơ rồi bó con phần bình vinh ក្រោយ ពី លោក ប្រធាន សំ រង្ស៊ី ប្រកាស មាតុភូមិ និវត្ត មិន ទាន់ បាន ប៉ុន្មាន ថ្ងៃ ផង ហ៊ុន សែន ចាប់ ផ្ដើម ភ័យ លោក ប្រលឹង ហើយ បាន ចាប់ យុវជន ក៏ ដូច ជា មន្ត្រី របស់ គណៈបក សង្គ្រោះ ជាតិ តែ ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ ថា ហ៊ុន សែន មិន មែន ខ្លាំង ទេ គឺ ហ៊ុន សែន កំពុង តែ ភ័យ ហើយ សួរ ថា តើ របប ផ្ដាច់ការ លើ ពិភព លោក តើ មាន របប ណា ដែល ចុះ ពី អំណាច ដោយ ស្រួល ដោយ សន្តិ វិធី គឺ អត់ មាន ទេ គឺ មាន តែ កម្លាំង មហាជន ងើប ឡើង បញ្ចប់ របប នឹង តែម្ដង ឥឡូវ យើង កលែក ទៅ មើល ប្រទេស ឥណ្ឌូនេស៊ី សូអាតូ សូអាតូ គឺ ដួល រលំ ទៅ គឺ ដោយ សារ តែ កម្លាំង មហាជន ងើប បញ្ចប់ របប របស់ សូអាតូ ឥឡូវ យើង គិត មើល ថ្មី ថ្មី នេះ យើង គិត មើល ចាប់ ផ្ដើម ប្រទេស ថៃ នេះ គឺ ជា សញ្ញា មួយ បាទ ការ ធ្វើ មហា បាតកម្ម នៅ ប្រទេស ថៃ គឺ ជា សញ្ញា ល្អ មួយ ដល់ យុវជន ខ្មែរ យើង បាទ ប្រសិន បើ ប្រទេស ថៃ មាន ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ ពិត ប្រកប មែន ណា ច្បាស់ ណាស់ ហ៊ុន សែន គឺ ត្រូវ តែ ដួល បាទ អា នេះ គឺ ជា ការ ពិត ហើយ អ្វី ដែល សំខាន់ នោះ ទៀត សោត ខ្ញុំ មើល ឃើញ អំពី ចរន្ត នយោបាយ របស់ របប ក្រុង ព្រំពេញ ត្រូវ បាន បញ្ចប់ ហើយ ទី 1 បំផុត គឺ អន្តរជាតិ ចាប់ ផ្ដើម ដាក់ សម្ពាធ ទៅ លើ របប ក្រុង ព្រំពេញ ជា ពិសេស សហគមន៍ អន្តរជាតិ សហរដ្ឋ អាមេរិក ចាប់ ផ្ដើម កាត់ សរសៃ ឈាម របស់ របប ក្រុង ព្រំពេញ ម្ដង មួយ ម្ដង មួយ ហើយ ឥឡូវ ថ្មី ថ្មី នេះ យើង ឃើញ ថា សហរដ្ឋ អាមេរិក ចាប់ ផ្ដើម ដាក់ ទណ្ឌកម្ម ទៅ លើ ក្រុម ហ៊ុន UNIGI របស់ ចិន ឃើញ ថា របប ហ៊ុន សែន បកាច់ ជំនួស ក្រុម ហ៊ុន ចិន ហ្នឹង ហេតុ អី បាន ជា ហ៊ុន សែន នឹង បាក់ បួក ចេញ មក ប្រតិកម្ម អាលេ អាឡូ ពេញ ផ្លូវ មិន ដឹង ខ្យល់ អី ចឹង ដោយ សារ តែ អន្តរជាតិ នឹង ដាក់ ត្រូវ ហើយ គេ ហៅ ថា តលាក់ ដុំ ថ្ម ចំ មេ ជើង ហ៊ុន សែន ហើយ ឥឡូវ ឃើញ ថា របប ក្រុង ព្រំពេញ បញ្ជា កូន ចៅ អមេ អថោង របស់ ខ្លួន នេះ ចេញ សេចក្តី ថ្លែង ការណ៍ ទាំង គេ ហៅ ថា មន្ត្រី អភិវឌ្ឍ ជនបទ បាទ មន្ត្រី និយាយ ទៅ ទាំង ក្រសួង ការ បរទេស បាទ អា នឹង គឺ សញ្ញា មួយ គ្រោះ ថ្នាក់ ធ្ងន់ ធ្ងរ ដល់ របប ហ៊ុន សែន ហើយ ហើយ អ្វី ដែល សំខាន់ ទៀត លោក រិន រត លោក ជុន ទី បាទ ខ្ញុំ មើល ឃើញ ចរន្ត របស់ មហា ជន ត្រៀម ងើប ហើយ ហើយ អ្វី ដែល សំខាន់ ណាស់ យើង បាន ទទួល ដំណឹង របស់ យុវជន ក៏ ដូច ជា ប្រជា ពលរដ្ឋ ទូ ទៅ មិន ថា យុវជន គណៈ បក សង្គ្រោះ ជាតិ ក៏ ដូច ជា ពិសេស គឺ ពលរដ្ឋ ខ្មែរ បាទ គាត់ ថា គាត់ ចាំ តែ ថ្ងៃ ទេ ឲ្យ តែ លោក ប្រធាន មាតុភូមិ និវត្ត មិន ថា លោក ប្រធាន មក ដល់ ឬ មក ដល់ ទេ បាទ គឺ គាត់ ឲ្យ ដោយ សារ តែ ការ ឈឺ ចាប់ របស់ ពួក គាត់ នឹង ខ្លាំង ហើយ គាត់ ទ្រាំ លេង បាន ហើយ បាទ ទី 1 ចពាក់ បំណុល ធនាគារ វ៉ាន់ កោ បាទ វ៉ាន់ កោ ហើយ មិនតែប៉ុណ្ណោះភៀបអត់ការងារធ្វើ បាទ
gây cro, phim gây cro. À tặng ơn đi, chúng rung ơi phụ quát, chắp và đam ngớp làng hỏi. Hai ông ấy đã xâm khăn tiết đâu, khi ông mơ khơi ông bì. Cô này dô bài, có đôi chìa, giúp ta xa, rô bò rô bò rô bò rô chắp và đam đa tờ cõi, vô tờ rô, bôl bôl tì bì ơi. Ta xa hẹn ấy. Bôl bôl, bê chất đu rô lôm chắp và đam viê dì xâm lập bà chê bà rô khmai, đài chì chôn sâu trăng. À lời dân mơ khơi nhờ rô bò rô bò rô bò chắp và đam, chắp dù bà chôn, bình chê cầm hơn mà hà chôn. Hai chắp dù bà chôn, chắp bà chê bà rô nhuất cục. Đàm bấy cả phía âm nay cho bọc luôn. Số thật ta ai thua bán ấy, ai tốt bán ấy. Cứ nhóm mơ khơi cho bà nà thà mình ai tốt bán tế. Rồi bọc trong phần bình mình ai tốt cho răng này bán tế. Bố thà play chơi nó bị tốt mày. Bà dây bị cầm đáy nó bị cầm bên tên à. Bà dây tư rồi bọc trong phần bình nó chụp cổ hà xôn à. Hai bà sân ba hôn sàn. Tốt kê mô kết tử dụ ao con trai rồi bỏ quán á. Bà. Hôn xa trời cho chả nhá. Bà. Bỏ sân ba hôn xa nơi giả lành cổ xa nơi giả lành trở cầu hôn. Bà. Trong ái trở cầu hôn nâng miên ở cả. Bà đàm có sang khá luôn cơ đô chia miên ở cả đất nôm nơi thằng ngày càng múc. Bà. Đàm bây bà cốt bà chê nơi bê đèl bà tê chết miên cà bà đô riêp. Miền nơi lên tiếp chế tập tái chìm xe cứ lô bị thiên xòm xí lô bị thiên cầm giật khá. Từng đắc nôm bà tê. Bố gót riêp chôm bà tê. Ôi miền lên tiếp chế tập tái bật bà gót. Cơ rúc sân bà bật bà gót. Hai miền nơi tê rốt bật bà gót. Nhóm chưa chạy thá. Dù bà chôn miền ở cả. Hai bà rốt khám mai cực cực rúc miền ở cả. Đà bây bà cút bà chênh từng đắc nôm bà tê. Tại bà sân bà hôn sàn. Mình nè tê chê mình nè rừng rúa. Xong bây giờ chai hôn sáng có ớt ách miên ở cả này. Nói hai đây. Ừ. Mạc cô. Bà. À. Sô tô. Bà. Cà đà phi. Bà. À. Saddam Hussein. Saddam Hussein. Bà. Xô thật ta mê đặc nôm tầng ơ nâng á. Bụi mê đặc nôm tầng ơ nâng. À lời khai tự chia sẻ. Bà. Bà. Ta miên ở cả. Nông ca chô ruông bà cuốt bà chế. Đà bây. Bà. Cứ ọt bà nê. Bốc chỉ ta rồi bọc luôn á. Bà. Cứ chỉ chân cái bọt chịt. Bà. Cứ chỉ chân đai rùm lốp sức bà nô. Xâm lắp với chiếc bà rót. Xâm lắp sức. Xây phép rồi bọc chiếc bà rót. Rùm lốp đây thư lý. Miên cao quay xâm bông với chiếc bà rót. Chắp với chiếc bà rót đã cốc đa ở dân thủa. À thằng ơn nê vì chá. Thật bố ta đó cháy. Ta đó con. Ta đó bút nâng tầm rồi. Đó chính là con ai. Con cháu có đôi chiếc mây chùm non cao đẹp phụ quát ở đằng ấy á. Quát ở tuôn rong cổ đòi xa tại ẩm vơ. Rư tổng vơ rô bọc luôn đại luôn đặc nôm đại cả. Đôi chiếc này chôm chưa chạy tha hôn xa nâng đọc luôn. Bà. Bà. Bà hôn xa nâng đọc luôn tế cứ cổ xa rô bọc hôn xa nâng trọc cầu hôn á. Bà. Cứ ổ cả. Bà. Bà. Bà ổ cả hơi ta ta giảm mạch. Chẳng ạ. Chà rôn này bà rì chì nè chạy cầm chìa bà tê khmai dương bà chà bón á. Cứ nhóm mơ khơn chà bà nà thà. Miên chà rôn này kà bà lạp đồ chú bà. Mù rơi bà rồi. Hôn xe nè. Mình ai đặc nôn bà to tới bàn tê. Chì bì xe xô bây tài hôn bà nét lăng mà prong chùm nuôn nâng á. Có mình ai tài ruột này. Đại hạt ấy. Bố thà hôn bà nét nâng cư chà chìm rô bà hôn xe. Còn thà hôn bà nét lăng xa rạc thà mà ngay á. Tụm lên nào rô bò hôn xe nữa. À liên xa là đâu. Đói xa hẹn này. Đói xa tại hôn mà này nó bà phía xa mà nụ bình. Bà. Đôi phía xa rô bò hôn xe nâng bồ bồ chẳng. Bà. Đôi chân á. À thằng ơn này cứ mình ai rưu như hôn mà này. Ai cho đặc nôm ẩm nạch bán nê. Chẳng cho mơ khơi. Này cho rôn này cứ cho rôn ca phạp đồ. Bà. Hai. À vây đã xâm khăn tiết nè. Bố rất mai dụ vụ chân chấp đam triêm ngớp lăng bình chấp rô bọc bắt đạch cả hôn sàn nâng ngay cả một khổng phí chạp chạp nè. Bà, chấm xong bà bình thích. Bà, xong thaym thích. Chẳng bóng bồn chỉ tì nực rồi lực chỉ vì xếp bóng bồn nạc xa này hạ chết được rồi. Ây lưu bà tạc căm tìm tê rương tùm nót đây chí lý đại khổng hôn lý dòng phát đại chỉ mê rô bọc hôn sàn nữa. Bà. Bà. Ây lưu bà chế bà rốt rốt bà nè. Cầm bông là thơ bà ta cam tìm tì. Tại thơ mách á nhóm sống sống á. Thơ mách phê nhu nâng đọc bóp à dông dung hôn sáng. Chia bì xe ta la cả.
thơ mấy công cháu phụ quát thà miền ông ca chặt tăng cho bà lo hả bà phụ quát công phụ họ đúng bà. Ai ta phụ quát ngợp tổ quá bà mình miền ca nhu nhung bị bà bà chăng còn miền ông ca chặt tăng cho bà lo này chăng lúc ở bóp luôn xa trong sông chất là môn công thao tê bê a tùng vơ đê để chăn rồi bỏ lâu bộ lâu ai nó là môn thơ ba bà chê bà rốt bà nâng bà này cực con bà này hai chùm xâm chất bê cốt từ to bà áo khắp bà phong a rốt bàn trây xuống đàn đây là cô rụp đi xa khám à nà kê khăn không chê sập hà ra áo khắp bà mà vô phong bà chê bà rốt rong tốc rương tùm nọt đây thì lý rốt khăn à mày đòi xa ta khâm hân rùm lộp vô hai đàn lô chê mần trây ba tại thao chế sự phá ra cô về một cái đây thao ấy hôn sen chia này vô rồi mình trai công thưa ao ấy phải chế bờ rót tức này mà đong hay mà đong tiếc là mâm tao sai rồi phù quạt thành phù về riêng này mình tích nam tê ba riêng đó đây là đây ba dân chỉ mê đặc non đây là mê đặc non đây là lanh phải chế bờ rót bớt á mình ơi bị chế bờ rót chửi chắp mình ơi bị chế bờ rót luôn phải bị giật thó hai chi bị xe mình ơi bị chế bờ rót luôn từ này ta ca na ta lúc ai thưa à bây giờ nói chẳng hay cứ này vô rót đấy đây để chan thao tê bơi đã đắc thưa ơi bị chế bờ rót dùng sai luôn phải bị giật thó bình tê à nâng cái hai tham mê đằng non đê để chan ba bầm ra để bò được tê ba bầm ra để bò tê cầm hôn na đại miên robot lục ai nữa ba hai xua tha đại bị chế bớt tăng chi này hả thế mình đại chi này xong bây thì mà đâu ba khiêm khiêm à khiêm khơi nhà rục phep robot hôn bê tới xong sạc não đó ba ôi sụp bê bù rót lo na ba đọc bài chương tới bê tới xong sạc não sụp bê đọc bê chi này sầm bố à ba đang complete chứ cái mưa phi ạp một bọt cháo đó nè khơi hôn sen từ selfie chụp môi cằm mà co rụng chả nè khơi bọt chụp riêng không rau ca nghe bị chia cắt đê bạc khai chụp chụp con tay nè đó là lấy đôi ọt đây khơi hôn sen từ selfie chụp môi cằm mà co bà cả gì co bố là co ấy to tiếng sở lấy vì đôi chẩm mạch đôi chạy đó lắm nè à lấy vì rương ấy phải đôi lộc hôn sen đôi dân tay nhận đăng ấy cót bao nâng cót chìm mê cái tham mê đằng non bao ba mê đằng non bao tu trang phục đục mình đai mê đằng non na bà cái bao nâng bà cái photo cả họ xong bây giờ bị chế bớt con ấy cả họ ta khăng nữa khăng bầm phất lộ con sàn hà mọt từ cả họ on xã cùng on ra chết tha cả đằng non rồi bỏ lâu á cứ cứ rút thêm luôn hãy ta tam cần lâu là thêm chuyện tại bộ nè tới đây phải chung sắp lô con sen cái đá cháy cái sợi ta nó cút đấy đó thằng nè nè đây cao bị xe nè xây đô nè smith nâng on ca dần cung gì vơ môi chùm đuôn nè bộ tê cao mà chia kê là xây là bài ca bà tha lô con sen làm lốp xì mà nụ làm lươi là thêm chuyện tại bà bắn nâng hãy lô con sen nâng hên dễ chứ bối kê thì ta mê lô con sen đi cứ chìm mê đằng nông bốc hãy phút cỏ họ khăn bóng phút nơi lơ phụp lục hay đó hốt đó bắt đầu cam mà đôi lúc nên con dễ chăng bắt đầu cam rương xa rồi mà đích đã toàn cam cầm hôn chân ai ở tới lô hôn hôn sai nó cái đây hai gì nữa à chân năng mình cái đấy tại cái đây là cầm rô bà chắc mà không chua bong bong chua đấy men sốc sốc à mà đích kia mà chọn đã bật tê và bắn mê chân nâng tê sẽ toàn là cam không đời xa hàn nì phây đại chân nâng bằng co ạ son là sóc nâng ạ giả thê được phép nơi khăn làm bón đại lục hồn sáng bàn phát đô tì tăng cần lấy đạ xong phì vút đại chân cầm rôn nâng thơ cầm bông để thơ sọc thay đi hàn nì phây nè bảo bồn con bà xây ở nụ chỉ bị xe khai tăng kẹp đồn kê nâng cắt tỏi chân không phây chạp chạp khẳng mục đứng hay đời xa đại lục hồn sáng cho cách phong phí sống ngắt mũi đại nâng thuê không thay khẳng mục đi à chúng chưa đàn chẳng chẳng bóng bóng công nữ cách ấy thì bị phá liệt cảm ca đất nôm rồi bỏ lâu hôn sáng vì là môn cực còn hay đại bóng bóng trừ chư chấp đòi xa tay lâu hôn sáng này hay đại thua ai bởi chê bó rốt rôn tốc về tình yêu sắp cực bài giảng
hay à khăng bẩm phốn nung rong phép à yết thì thô nơi không sung cung hay à lâu rồi hôn đó bị chế bờ rót ắt càng nghe thưa lâu hôn sáng sải thà o côn son là phép hay xây tờ cách bị chọp ở bẩn top bị chọp covid ấy cái nai lăng lăng bẩm man phê rồi na lăng phê đong nha bóng bao đời chấm bẩn man thay đi bờ rót khmai chong đen mò bờ tây thái luôn tất chỉ có thôn ti chan đây khlong âu chong sưng สลับบ่บ่าวบ่าวชื่อจับเด้ได้มีนเมดักนอมเดริชานโดยอายองยูนฮุนซานนี่ชื่อจับอดติสัวแต่จนจิตไทยนะได้เกติจิกะทนแฮลฉลองสตึงฉลองโอมันเติ้ลเธอการในสกมัยบ่าวพ่อนได้เคยยังติแม่นแต่ขมายเด้สลับในเลือดตึกใดไทยดำใบโรคการเงินเธอจิตจำชีวิตจิตจำกุศลสัวถ้าปนนึงให้ บ้องปอนในสลั่นอายองยูนฮุนซานเตอิเตียบ้องปอนจิตีกรุบนึงสีสลั่นดอลไปไล่บ้องปอนตะกาลนาบ้องปอนงึบตะออกนี่พดุลรมลุ่มอายองยูนฮุนซานจองอะเลนี่จองอายองยูนเจ้าพวกខ្ញុំថាស្អីពួកឧទียมក្បត់ជាតិអើចោតចោតទៅអញអត់ខ្វល់សំខាន់អញស្រឡាញ់ប្រជាប្រដ្ឋនឹងទឹកដីរបស់អញអត់ដោយហ៊ុនសែនទេបងប្អូន កណៈបាសង្គ្រោះជាតិអត់តន់មានបានលក់ទឹកលក់ដីកាត់ប្រៃប្រឹក្សាលក់ទៅឲ្យចិនម្ដងទេអត់ឲ្យដនដនឲ្យយួនដល់ទេបាទហើយចោតតែពួកខ្ញុំចង់បដូរលំលំរដ្ឋាភិបាលសួរថាខ្ញុំធ្វើរដ្ឋថ្ងៃហ្នឹងបើមិនចង់បដូរលំលំលោកឯងតើឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើអីពួកខ្ញុំធ្វើចង់បដូរលំលំរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំប្រកាសចឹងហ្មងខ្ញុំប្រកាសថាបដូរលំអាយយើងយួនហ៊ុនសែនខ្ញុំប្រកាសចឹងបើចាប់ចាប់មក บ่าโดยที่วิจรลไปประเจประรดนางึบที่พิเศษอยู่บุญได้จับกุกตังอยุธยาได้สลั่นทนเทนทอมชีตได้ยึดรวมลุมได้อาหังสานะแม่นปดวนลุมตะตะตะปราอาวุธโดยเจ้าขบัดจิตกิเจยูนฮุนไซนะอะไรยังมึงพวกก้อนสลั่นทนเทนตึกทนเทนเปรยนะตรึกระบอบอยองยูนตั้งจอดกอดทาเมนอังกาจัดตั้งจะมาล้อแน่ ដូចជាវិជ្រុលពេកគេខ្ញុំដល់អត់ទទួលយកគេអត់ទទួលយកគេហើយអ្វីដែលរបបអាយ៉ងយូនហ៊ុនសែនចោតនឹងគឺដូចចំនួនពលពតដែលលោកដែលរបបពលពតនឹងចោតប្រជាប្រដ្ឋខ្លួនឯងចឹងចោតចឹងចោតចឹងដូចមានលេសសម្រាប់បានបាទដោយលោកនេះខ្លួនយាយចឹងធ្លាប់លើកឡើងចឹងបើចង់ស៊ីឆ្កែនឹងតតែចោតតែឆ្កែនឹងវាឈួតបាទអានឹងពួកអានោះអញ្ញោបាយពួកក្រុមគេហៅក្រុមប្រមឹកណា อันโยบายพวกกรมประบักนั้นโดนโยบายหุ่นสายหน่อยไงจังนะเคยแต่สมาไอ้ดาวเข้าไปวงพักนั้นก็จอดตัดสมาในชกุ้ยเลยลุยไปสมาให้ลุยไปสกายเนี่ยปุ๊บแล้วพี่ย้อยจังโยบายหุ่นสายนั้นอ่อนนะเรียนตามสมาเรียนตามสกายยอมเทินโยบายอุดคลังแพ้อะไรเลยลุกชนสีบ้านยุ่งสกัดติช่องโดยเชื่อเป็นมันได้เคยนี่โยรอนมันไตรนาจังไรโดยอายองยุ่นหุ่นสายนั่นเท่โยปะเจ๊ปุรัตคนไอ้ที่เพื่อจีสตรึงบ้าน យកសះគេធ្វើជាមិត្តនឹងជាអ្នកមានគុណបាទសួរថាលោកហ៊ុនសែននឹងរត់ថ្ងៃនឹងរស់ដោយសារតែអ្នកណាអំណាចនឹងដោយសារបានមកពីអ្នកណាដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ចឹងបាទមុនបោះឆ្នោតសពះដល់ពេលឈ្នះសំពងបាទបងប្អូនប្រយ័ត្នអាធំនឹងដងទៀនបាទដៃម្ខាងគេហុចអំណោយដៃម្ខាងទៀតគេច្បាច់កគ្រោះថ្នាក់ណាបងប្អូនបើសិនជាមានការបោះឆ្នោត ដោយមិនមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចូលរួមក្រោមលោកប្រធានសំនឹងស៊ីលោកប្រធានកឹមសខាទេគណៈប្រទេសកម្ពុជានៅតែសហគមន៍អន្តរជាតិនៅតែសហគមន៍អឺរ៉ុបគេមិនទទួលស្គាល់ថាប្រទេសកម្ពុជាមិនមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដដែលនឹងដោយសារអីដោយសារតែកម្លាំងរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងគឺនៅក្នុងរដ្ឋសភានឹង 55លោកហ៊ុនសែននឹងចោទថាសន្តិអីសន្តិភាពជាមួយបរទេសតែយើងមើលអាយ៉ងយួនហ៊ុនសែនកំពុងតែចាប់ដៃចាប់ជើងសញ្ញេកាត់កោះកាត់ដីកាត់ព្រៃព្រឹក្សាឲ្យចិនផងយួនផងយើងមិនចោទថាអាយ៉ងយួនហ៊ុនសែននឹងសន្តិភាពអីជាមួយយួនចិនផងណាបើសិនជាហ៊ុនសែនណាបើតាមក្បត់ជាតិខ្ញុំប្រាប់ក្បត់ជាតិ 77បាទខ្ញុំគាត់ប្រាប់ឲ្យច្បាស់តែប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងលំមមបានហើយកុំយកខ្មែរខ្លួនឯងជាពូជសាសន៍ខ្លួនឯង
thôi chi sẽ trai to ta tiền làm mơ mai bằng phồn bà sân chia bà chê bà rốt mình chư chắp á mình rong phê vào dư tử thô có buộc quát mình tự thơ bà ta cầm đây xu ta tự thơ nâng vị trần anh ấy đòi xa tại rương ở ạ dư tử thô đó rương vay buộc quát vô đây vô thi rương xanh xanh đây rồi bó bà dông dư nôn xanh bà phết tự lơ buộc quát nâng hai bàn quát nâng tự tổ ba ba xong học cùng ba học cùng lục rừng rắc lại xong group lục chôn đi thi ba bạn khi nhóm mơ là lâu đi khi nhóm khơi lịch khách rồi bỏ chào bọt chết cảnh kia vô nôn xa nè chẳng mà xa mình khi nhóm khơi lịch khách rồi bỏ chào bọt chết cảnh kia vô nôn xa nè kê bà ca nà chỉ xa thiên nạc đo bọn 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 chế bọn rốt thàn nẹ nà đai bọn plan xa nập hiếp nâng cứ chịp hiền vẹt có cứ chế ốc kết thật cùng ốc kết thật chùn khi nhóm á chôn xa thi hai nâng krom nẹ bà giốt xong bọn em tới chào bọt chết cảnh kia vô nôn xa nè anh mơ mốc nhóm mà chả bà nà hãy cùng phây cháu khó bắt kết kinh chè vô nãy kè vô thật lăng ấy anh chết cùng phây mơ mốc chôn sử thi mơ mốc lên ruột mơ mốc niên sử khôn rồi chả bà nà con cháu rồi bỏ cháu khó bắt kết kinh chè vô hôn sàn nà đại cầm bung mơ xeo screen vô nhà hôn sàn bỏng nà xeo screen thọt rụp dương tạng bay vô tờ hôn sàn bỏng nhóm tạng bay nè tha hôn sàn chỉ cháu cầm xa chỉ cháu có bắt giết cảnh trẻ dùn cứ chiếp hiếp vẹt chân chiếp hiếp vẹt cỏ nét bằng plan xoắn tệp hiếp mình men buộc nhóm đây cứ cháu có bắt giết cảnh trẻ dùn hôn sàn nâng ai cứ chỉ nét bằng plan xoắn tệp hiếp nâu khăn ông Campuchia bỏ bà ôn bà chiếp bộ rật khả mại mù là hát ai bạn khá nhóm chôn giật thi thà cháu có bắt giết cảnh trẻ dùn hôn sàn cứ chỉ nét bằng plan xoắn tệp hiếp nâu khăn ông sọc mại bỏ bà ôn mơ tư cháu có bọt chết cảnh chè dùn hôn sàn nà bàn nà tàu plon vô cả nạ bạc xong cửa chết đài miên bà chia bà ruột rò hốt tàu đò bày liền nẹ chiêng nà đài bọt chân out oi cả nạ bạc xong cửa chết hai cháu có bọt chết cảnh chè dùn hôn sàn bài chia bằng ca rương thà ca bìa sàn tập hiếp ca bìa phê cháu có bọt chết cảnh chè dùn hôn sàn bà ca bìa dùn chết tình vậy phút chè chè cứ hùa sở máy ấy bà cháu có bọt chết cảnh chè dùn anh ta ca phía dùn ta ca phía chân bàn việt trư bố ơi cháu có bọt chết cảnh chè dùn hôn sàn ấy phần cả nạ bạ sở cổ chết cứ tư đau ca phía sở mất tập hòl dùn nâng chân đại phần bàn bị khám ai ta bàn năng tế bà túc ơi mên cả nạ bạ sở cổ chết nâu cháu có bọt chết cảnh chè dùn anh phần à vây bị khám ai ọt bàn tế chân hai bạn cháu có bọt chết cảnh chè dùn nế cứ bầm plan cả nạc bài sân đua chết cô bầm nong tờ ca phía dùn tờ ca phía chân anh ấy bóng bóng khám ai tình ọc nì mình men khá nhóm chôn sạch thí hai nâng cọng nhạc bà dụt chạy thành dây chê cứ chỉ riêng bất bóng bóng tình ọc nì ạch kịch ta bụi khá nhóm ná cọng nhạc bà dụt đài nì dây bầm plan chom bụi cháu có bọt chết cảnh chè dùn hôn xa anh thế bụi khá nhóm mà đài nì dây bầm plan thế bụi mai bóng bóng ọc nì à vây đại buộc nhóm này dưới tiếng ơ sốt tài chỉ cao bất hai buộc nhóm hiện tờ tùa trong buộc mục cho bạp bà sân chỉ cho bắp mũi đại miên dụt thì thua có bọn tay bà tổ la ca à dụt thì thua rồi bỏ chào các bạn chỉ cần chè dụt hơn sáng nế bà cổ xuông à dụt thì thua rồi bỏ chào các bạn chỉ cần chè dụt hơn sáng nhóm hai nền cổng đẹp dụt mình tờ tùa sủa tê bữa ta tổ la ca yết thì thôi nâng cờ xuông nia nia rồi bỏ chào các bạn chỉ cần che yuôn hôn sai này cứ bàn màu đòi cà phlon tê bỏ ổn mày tặng ốc niệm mình men cà màu đòi sọp bắp pes ấy tê chào các bạn chỉ cần che yuôn hôn sai nâng tờ phlon kê yo màu ta hôm nay tặng ốc nè bà nè bà chào các bạn chỉ cần che yuôn mình tờ phlon kê à cà xuông ở nâng vi ọt miền tê bà bộ nọc nha à cà xuông nâng cà màu phía cháu nâng bà lúc chân xì nhóm xong cắt thịt bà nhóm đôi mơ này vô ròn trầy hôn sáng nó chong chút à mấy bà mù lại đây nhóm chong chút bà tư bằng hai nhà xâm lên y xoan thân hê chung chăn bột chứ mùi hôn mà này nhóm ta chắc chút thế nó vô ròn mần trầy ná chút đô hôn sáng chẳng bà nhóm mần ta khơi bà mù lại đây nhóm ta khơi đi xa tại rương này chỉ rương môi đã chi rương ẩm mà bạn ba bật tê đã cái miên bật
kê hai thật cắn cắn cho bắp trăm trứ bạn kê ọt thời chẳng ấy bạn thay lô hôn sai nè bạn cho vậy nhóm mơ tới đôi chị anh ấy ọt này dây rương ẩm pi sẽ tật cách bật tê chết bạn ọt này dây rương pi ở bật chê bò rắt ọt ca nghe thơ hay bật chê bò rắt chẳng bẹp ẩm nôl văn cô hay ọt dây tên dây hương à na ọt bà giáo bà xa món tên dây hương ai na cầm sạc ha son từ nay mới con, anh lấy mới chun chặt bọt chào từ chun chặt bọt đứng, cha là cầm con, chúng ta chun, lục lên đó là chun gì, bà hôn sen miên cũng nứt, bằng khăn sen từ cây chiết, có đôi chân tư khai tham mưa cũng nứt, bớt đi lục sẽ rây đại kia chun lớn đó nè, đôi đại lục hôn sen từ luôn thọt kia miên cũng nứt, đại luôn thọt sầm lên kia, ai vô từ sai, chưa xa tiền anh nó cứ chụp bắp sầm bắp, anh nó chụp bắp bọt hà kì. Anh nó bắt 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 nhóm mơ tới hôn sán sau tiêm không? Bà gì? Đó là lúc chuẩn dù dù tới vậy, lúc này xuân nhóm cạn tỉnh. Dù dù tới từ ai nà tha chuẩn chăn bất cha ra cam bà con. Bà. Dù chuẩn chăn bất nâng say. Con là con nè cả say. Bà. Nì dây em pi ca bất nâng. Hai bà dân chỉ cha ra cam hôn sán mê nè. Bà. Chuẩn chăn bất mến cháu cổ bóp. Hai cổ bóp cổng rung pinh cổ bóp ấy. Hai con mình dây rương ca bất đấy. Lúc anh cắt tức cắt đây ao dùn. Là hốt đó kịp sai bộ rồi mình bật nâng ạ, nâng chạc cảm được ấy. Phần tay lúc rình rốt. Khi nhóm mơ lúc rình rốt, nhì dây chì môi cháu khá bật chết kinh chạy dùn hôn sai nó ọt xa hào đôi chương bày nẹ nì xó. Phần là nơi cháu khá bật chết kinh chạy dùn hôn sai nâng ọt ai quạt nâu sọc bán ấy. Anh chàng dương mơ khơi cháu khá bật chết kinh chạy dùn hôn sai nâng mình chăm bạch dây cá chê. Cô bà dân chì bạc bộ đòn bà cháu cháu nâng á. Dương ca bia đầm bày khám á. Cứ cháu khá bật chết nâng mình hiên ở nơi sọc ấy. Nó khách lùi kết bàn. Bàn dây tới lúc chuẩn thì hôn sáng xông bay ta. Lúc chuẩn giật bật mà nè ai con mình hiên có nặng. Bạn bạn hay tự ai mà hạ chân châu ruông thư bà tạc mấy cách nào. À lỡ thật khi nhóm đang ở khí đôi rừng rốt đôi nhìn khôn đôi chân thị ấy dây mùi hôn sai này ca cho. À nâng tha chào khá bọt chứ kinh chạy dùn hôn sai này khá cho. Bọn tay chân giật bật nè. Quát nì dây mau dập hiếp là hốt. Nì dây mau mình đai xong đây khoang xong bây mặt thân nôm lập em là hốt. Bạn thân nôm lập em là hốt. Tại cháu khá bọt chứ kinh chè dùn hôn xa nế. Khoát chương án nế anh dây khoang tật tiết. Anh chăng mê nê đầm hạch. Mình bạch nì dây khoang rư nì dây tê chê bòm ôn bà chìa bồ đoạt khám ai đọc khá nế. Ôi tài dương tà bạc bó đol phá lập bà cháu khá bọt chứ kinh chè dùn hôn xa nế lùi bì khám sai nâng cứ khai tăng ổn nâng. Bà. Hay chăng dương ruộng lợi chết xa mùa dương bà đã tạ sinh nhàn cơ luôn bà đây. Bà. Tôi ta dương ta thua chứ chứ cài cảnh chè rồi bỏ chứ cài bọt chứ cảnh chè dương nâng mà tông tiết. Bà. Nâ. À nâng màn dương nó sốc. Bà. Hay cho bà dương sẽ lành tức đại dương. Dương sẽ lành ở đây thua dương. Bà. Nâ. Bà tê dương dương sẽ lành bà tê dương. Hay ta dương nâu biệt mạch. Lúc chuẩn thị. Xong xua rong lúc mùi. Bạn. Xua tha ta lúc đây kết xa may khơi ta hôn sen miên phiếp khá hàn mắt đoàn. Ôi dụ của chân ấy. Ngân phương bạc ta căm mắt đoàn ấy này lúc chuẩn thị. Ồ. Khi nhóm mơ hôn sen được nhóm dây bị đau nhận. Dây chạy bị chắc đó. Nhóm dây bị chắc bị bạch đồn bà đó. Bà khi nhóm mình dây bị bạch đồn á. Khi nhóm khai nhận như mày. Bọn ôn bà chết như mày. Khi nhóm này dây bị bè đông tăng bị đau chỉ mùi nên chào khá bật chết hôn sàn. Khi nhóm mến mơ nghe ấy. Có bọn tay khi nhóm đăng tả hôn sàn chào khá bật chết cái chè dùn hôn sàn ấy nè. Chỉ mà nước cầm xa bóng hốt nơi khăn ông bị phụp lục. Hôn sàn khá là hàn bàn tả luộc khám kê bị cáo ấy. Bàn tả luộc khám kê bị cáo ấy. Tại bà cút tùl mốc á. Ôi zero chỉ mùi chôn sĩ zero mà. Bà bia zero. Anh chẳng ai cháu khá bọt chứ kìa chè dùn hôn sai nó mừng hiến tóp ấy. Khơi nhé, nước nên xôn kênh chôn sử thi bà buôn cháu khá bọt chứ kìa chè dùn hôn sai nó. Phân nô là bà mà đòn ấy. Bạn ọt khơi nhé, tập nổ hiên phân nô là môi cầm sọc. Bà, lúc chôn thị dưng bà buôn hôn sáng đôi chìa chết lạc khái này. Ọt khơi nhé, ọt khơi nhé.
đôi ắt khơi miên ngơm ấy mà sao chôn mà khlang đi lẹ xó mà ắt ế ắt ế ắt ế ắt ế mần nư cầm sa đôi chao khbot chít kê chia yun sãn ban ta luoch kham pị coy tê tăng pị đâm mau ắt miên ấy uột ta khlang ta cả tê ba sân chi tul mục đôi chơ bùa thế na nhom đặng na mần hiên tê mần hiên tê ba bà sân chị hôn sàn hiên hôn sàn miền chấm hiên chấm niên chấm bà luôn bảy trăm dây chả anh hiên bà sân chị hôn sàn khang còn ai cái nắp bắp sườn chiết luôn lăng quên nhỉ à thà sườn cua chiết thà sườn cua chiết bị thôm đấy tai chấm bùa bọc cul này bọc cul ấy bọc cul chỉ khmer khmer cô nên sắc khmer khmer cô đó sắc khmer khmer sắc khmer khmer cô đó này tay tắc khmer khmer vót đôi chân hôn sàn con tay tay tắc khmer vót con tay khmer tuột tuột đây bọc bọc chân năng vót tuột mình bèn ấy đôi hôn sai này, dương mình chân thế, si bài này ná dương cướp rụp này nằng, bồn tái cháo dương ăn cướp rụp thế, dương chỉ mình kia cô mến, có bồn tái cháo đôi hôn sai nữa nè, nè cháo đôi hôn sai, có bọt chít đôi hôn sai, cành chè dùn đôi hôn sai nữa nè, ăn cướp rụp thế, ăn cướp rụp thế, đại ao hào sâm đại ấy nè ngay, cứ sâm đại ăn nè ngay, thì ta gặp bớt dương chỉ mình kia cô mến, bồn tái dương nơi miền sẽ cái đây thay thằng nào, bả, việc học bị hôn sai, bả, bả. Dùn sáng mình khuyên cô đã tay khuyên cô khuyên cô luôn ai nhá luôn luôn muôn cái điện luôn muôn cái điện luôn muôn tôi áo lên tục nông phú man do đại nó vuốt nhà nó vuốt tôi đo vuốt tuốt năng vuốt tuốt tuốt bát lúc tích chết lâu lâu chân thi xua thì nè sóc phúc chống chống đăng bà dây con sáng sóc phúc chống đăng mới ai luôn lên rốt thì dây bà vuốt ra bà bò hôn này là phông tết sản á lâu tết sản á cháu nhưng mà mặc con bị rồi chứ anh dây chân gì xa thế nã đi khai kì tha nhưng nâng ở vậy tới đây lịch bài ai ta dân tâm lý ai cầm băng riêng bọc cô bọc kê bộ ấy chăm ớt vậy tha lâu hôn xa nâng luôn mòn nó chê kê đối với bọc cô xa tiền năng giấy ban lâu rồi rồi ấy hôn xa tâm lý bộ ấy lâu hôn xa nơi sọc cầm nát cho mùi nhóm tân tròn khung phim cọp na bạn bà score cho ba hai bạn bà chăm lý vốn ấy chăm chăm nhóm xua lâu rồi rồi mùi thà phần này các bạn mà khang nâng thật tâm lùi mòn kê bánh các bạn mẹ này để anh ấy xì xong là bông bông kết bông bông kết thang lưỡi nhóm xâm tôi bông bông nào nè nhóm mà ớt đăng cho bác đại rưỡng năng là lưu kết thang chẳng nhóm xua luộc đơn rốt bác thái cô ấy nhóm lưu cha cha con dê đại con à dụ là ba hôn xe nâng con dê tha hôn xe nâng à lưu đôi ta lúc chân xì dữ thôi nhóm bị cao lật toàn chẳng rô bà phúc bà khơi nhá bố ấy vẫn còn tha rương bà vót lúc hôn xe nâng sập hôm nâng cứ xuôi này na cái đăng thao hôn phai đang chìm một nư giang mạch đây không khung mạch giang mạch mạch mới luôn đó xong xuôi xong xuôi lục cái thao hôn phai đang mạch mơ nơi không phải nhiêu nâng mạng ngay ở đây cái chân sai vay và pun đó chỉ là vay và pun này nâng đâu chăng chăng bà ế tay khi chúng ta sợ hao chưa vay pun á xua thao pun rồi đi đứng thử thử hôn phai đang đạp màn đo ngay mình xua màn khi chúng đang bật tay khi chúng on dễ đây bà bỏ chân áo cái bay bỏ chân áo cái bay đom chân đom chân hụn thầm chục cung chăng bốn lần đi có thử ngay đúng đây chà anh đang trong quán luôn đang rót đằng trái luôn đi xuống đằng trái này tích tích đường bọc vót đây mọi gì lư lư giặt không sáng đằng ba đang dơ ở trong tầm ly ở trong tầm ly đường không sáng đây bố nhóm nơi sọc cầm nơi mùi con cứ chậm đằng đây chậm đằng đường lâu con sáng chẳng mấy chậm đằng trái nè bố nhóm mình đằng bọc vót lâu con sáng chậm châu từ bốn sáng mà con nhóm lư cái thai chạy cái thai chạy bây giờ luôn mòn kê hay cái bánh chụp bìm các bạn này mà khang hay âu nâng tục lên mang thằng phúm lại cái bài ngốp vô một phần nhà nó vọt bênh phần nhà vọt bênh nâu mà tu nâu mà tu luộc luộc bát luộc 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 bát luộc luộc hơi luộc bàm toán tuột bát luộc chào đi chồng còn là bé ta chật rắc luộc hôn sáng cứ chìa cùng anh nó mê nát mê nát chật rắc cầm nát bà bọc gọt chật rắc cầm nát bà gọt tăng pi cao mau rồi hô đọt thông bà nâng luộc hôn sáng mình đai skol thả bê cọ cái đai cho mùi phục đài à bốc bà gọt hôn niềng bà sẽ ca hôn niềng bà cót nâng kì mà nu nhưng đang ngay thay chì nẹ bà mắc nẹ ấy chẳng á thay à bốc mà tay cót ở dịp bọc nâng cót kia mà nu cha hay cót trình châm con trả ơn hay cứ cây cro mình tên ở châm cót dây trả nè còn ta đăng thạc cái nhóm đăng bà vọt là con sén bà mình bán chả xây bà vọt là con trọng chạm bà vọt là con sén nè chôn mơ trả nè lâu thay pk tiết anh đập buôn khe nè bà bà ấy cứ khi trong về nơi sọc cầm nát mới cót bà pina của scott đấy cái scott khi trong tụi con đang nẹp phum nẹp khum chấm muối khi này bà chẳng bạc xanh chỉ khi trong
Châu tư chú mùi hôn sáng nhưng mình không bố à cho à chạy em đã cầm bông ta chê dương bà rõ thằng anh đi hay bà hay bảo vọt lúc hôn sáng đôi dương ban đăng ai thầm mên chỉ nét sáng ha to su ấy à bông mên chỉ nét to su chú mùi chú băng và răng chú băng ấy đi con là chi à cái hai tha cái hai tha nẹ na đại cao chỉ sát nhẹ nông chi nẹ ta xê một con bà tăng ca bất tư lúc hôn sáng vì sáng con ập hộp á Oh. À pop tăng bị tốt hai con pel con nó tốt chứ comment cái gì đặt comment bong pol na đo phim cọ cái đau nừng rẹt cái hai ta mua lại đây đại gia quật à sa lui mòn mua lại hết mình mấy này cứ con chăm mặt ba cái hai ta quật comment cái hai chơi cái hai comment chơi bị chăm phúng bà hai dây lô rồi đó cắt anh đang tịch nhom dây tha rương hôn sai comment chơi nó nhom sao mày khơi aru bà đây bẹ mua à bẹ mua mai khoan tiền lương hết nhưng mà phải thôi rồi đó này ô nhóm khơi à rúp nó bơm không nhóm khơi rúp nó ngó rúp mình xong chỉ mới đang xong không lâu chừng thì lâu con sai nó còn đại sư tư sọc cần hết con luôn mua là hết trong một tháng tích ngày qua là các bên mẹ này mua là hết đời xa con tư con chu chót nó sọc cần hết ô lục đơn đoan dây chăng mơ vu lan này chú chót đời xa tại bóng phôn bà xong bây thì chỉ đôn môi bọc cót nâng á có kê ọt rộp rộp đây hay chú bác đây chú bác bằng phốt cứ chừng chân năm mà bọn vốn nó cao bầy xong bây thì à bốc thông rồi bà hôn xa nâng có ọt bó chân áo đòi hôn xa này trời bóng phôn hôn xa nâng có ọt bó chân áo hôn xa này cho miên bình này miên bình này school chú bác chương bóng phôn quạt tiệt nhóm hay nạ phùm quạt tiệt chú chăng school thằng chăng chanh plus tắc chu kê đai rồi cái score bọt lục hun san tba nè cái bông chàm bạn bà sân kê mình score bọt nưng đâm cầm nát của hun san đi khẹt cái bông chàm mên cái nạ pạ sân cơ chiết sĩ đai vô 74 khung hun san ban tại 34 khung mê mà trong ở hali trong ở đời xa tại kê đâng ông pi bảo vót là bao lâu còn dài hai khai từ bông khum nơi mình mất đứng cực kỳ đáng đây ôi chắc bạn không một bài một khai từ bông khum mới biết bảo bài chọn bài đáng bài anh nói dân dân chơi nên là dây lương bảo vót là bao lâu còn dài tai dân trong sông mà chị bảo vót là na có cái ai ai cầm băng ban đây sông bay ta bảo vót sẽ đá cho rob rồi cho nam rob con cho nam có cái nơi sai chiếu đăng thạc quạt cho tìm cốt nai na để sai sai cho thằng rom từ hôn sai nơi chừng ngô ngô cho anh kem đăng con tai nhầm cười hôn sai nè kể sơ xe nó không ngập bảo vót kê rút từ yuan nè khi nhầm cười sai hay cười ở sầm nát kê tha mà bòn bầm buôn rồi chặt sầm bầm bay nưng kê sầm rách chặt rút từ sập yuan nè kê miên crop mạc tu xia hay cặp lương à cà muối hay nâng hà buôn muối hả cà bà buôn muối cứ rút tao sọc vuốt à lấy che dân à sôi tao hôn san thau tùm lê kế dân tùm lê bọt bọt con này anh ấy hôn san cái cho mà chả cái thà kê tao to su dân tùm lê đấy bà hôn san cái thà kê tao to su miền tu xiêm mà tu xiết rốt hay cặp lương à cà mạ đá hay nâng à đây hà buôn muối bà kê hay kê đã à mà chun lắm đắp cao tiền nào nó ảo à lấy lấy chung cắt tinh ơi bom phun còn sập bạn à lấy chân kịch mở bạn đôn ta là bom lâu hôn sai nữa cứ nở pim còn sao bạn hát mù là hát ấy bạn lâu hôn sai ở từ thơ bom nở chung môi áo chặt đó bom chung bom chơi chín năm cây sầm rock từ sáu cầm nào thế mẹ hôn sai phai tất cái hôn sai chỉ hát tất chân dân điệt bom thứ thôi lôi lên tất tăng mấy lên tất tăng ba mù là hát được trong ban bị trẻ លោកហ៊ុនសែនគាត់ស្អប់ស្រុកកំណើតរបស់គាត់ណាបាទហើយខ្ញុំបិណ្ឌនេះគាត់ទៅទេគាត់អត់ឃើញទេគាត់អត់សុខចិត្តទៅជួបដូនតាដែលកំពុងរងចាំគាត់នៅវត្តនៅអីស្រុកកំណើតទេគាត់ទៅគាត់ចាញ់ហ៎សុំបងប្អូនរងចាក់ពលកបាទក៏គេចង់ទៅស្រុកកំណើតរបស់គេដែលគេកើតជាក្នុងនេះតែយើងមើលលោកហ៊ុនសែនបាទលោកហ៊ុនសែនណាមានមនុស្សមួយដែលល្មើសគុណបាទបាទហើយគាត់អត់ដែលជឿពុទ្ធសាសនាទេបាទគាត់គ្រាន់តែជាសម្ដែងឆាកល្ខោនឲ្យបងប្អូនមើលថាគាត់នឹងស្រឡាញ់សាសនាណាហើយគោរពពុទ្ធសាសនាណាតាមការពិតទៅលោកហ៊ុនសែនអត់ជឿសំបីតែបន្តិចបាទអត់ជឿទេបើលោកហ៊ុនសែនជឿមិនលោកហ៊ុនសែនបញ្ជាឲ្យកងកម្លាំងវាយសំពងបកកែលោកទេនោះលោកសំណាងអូបេទ័រចាប់លោក
đặt cục đại ấy. Bà. Dân còn là mơ bên đằng đằng tham mà nữ lâu con sen chờ đặc biệt mà chạy. Hai lâu con sen sọp sọp cầm nát luôn nè. Ba sần lánh nhá. Dự đôi chăm bánh chè chăng? Còn tới ấy bọn chung bắn rồi. Ba sọc cao con. Mau thưa ắt kịt khuôn anh nhóm kiếm ta lúc chân thì kéo bao cái chữ cháu là bên đó nhóm tạc nhỏ bà hai cái nhây xong đây bố nè cái thật bà sân chì Việt Nam mình prom cái nhóm tì cái nhóm nâng xâm ra chất dốc một chút đập đàm rồi bọc nhóm một thưa ắt kịt khuôn anh nốt ngay nít tay mà đâu ấy đôi mẹ lúc ấy cái nhóm sạp tớ nhóm ta chôm cho anh gặp lương pi đam nâng mình bánh cơ ba là ngộp tăng pi nâng máu cầm áo chẳng rai đo rồi thằng ngay bà bánh cơ ba là ngộp tăng pi nâng máu vì ớt chẳng rai sọc mai đo rồi thằng ngay thế à lâu dương kết ra chồng nâng nâng á mà vì kết thập hút kê nâng kê chưa mà nè bà dương kết kê mình chết thì chưa thế hồn xài nơi thơ lưng ngơ tặng về rương rương ấy cái đầu bà cứ nơ tay bằng hang cà bạn nơi tay bằng hang cà bạn du đừng chạp bạn bạn quan phép bằng bạn hãy bật đăng làm pi bảo vót từ lúc đầu hôn sai anh cần là cho ba bạn bỏ phone bị chơi bật cái máy nhạc sạch bạn nhạc sạch khơi hôn sai nhạc sạch bạn bạn nào lấy nhầm số lúc đang đốt than tiếp cái thà pe đại ao yo một nhà ở nơi vót mùi nồng pe như này bạn luộc bát luộc là pi luộc cho luộc ai chạy đấy ai luộc tam toán tạt tuột bát luộc lần tích tiệt tuột bát luộc hai bàn tranh pi nắng chanh phí nâng rút tới chỗ thừa thiền. Lâu chân thị. Bạn. Rương lâu hôn sáng có nơi vọt mình. Bạn. Có bản ta nơi vọt tà bê na hôn sáng có khuyên ba gì. Ồ. Đó mong cụ hạt kẻ càng bớn. Tao à. Cứ quát chỗ lại. Chỗ lại. Chỗ mong cuy. Ép lâu ngay. Chăm lâu than hay chăm. Nè. Cái tà bê lâu phở ọt khơi lâu hôn sáng. Lâu hôn sáng nâng có từ hệ tức. Bụng ọ ấy. Bạn. Cái lâu đâm tức đâm ấy. Bạn. Lúc hôn sáng cứ quá đã thàn nêm chỉ mình lúc mến bà. Có bần tay mình ban lúc mình ban tu miên lúc hôn sáng nó gọi ban sọc chuốn đi bà. Giống miên ca on chật đại chúng bố đại kru được bỏ lúc bà sân chỉ kru nâng ban ao lúc hôn sáng đắp bà thô một tí chá bà dô một tí chá thơ lúc hôn sáng đó thạ nâng gì thơ lúc hôn sáng scroll bát scroll bọn này bần nhóm nhóm lưu trái thiết ạ thà bà ca na lúc mọp tạc hào ban tờ spi ban đom đó á áp ban nâng á bà sân chỉ bê tao lục ở hàm hộp chanh chanh hôn san luộc đặt cả bao hay luộc chanh hàm hộp chanh chanh bị bát á mẹ nó mẹ này nên lừa bê anh ấy nhầm lừa tam kê đây này lục chân si rương khla ở con này ở rương mua cạnh con khla vì mình trốn lọt nạn nó nghe ôi chắc việc lọt nạn nó nghe còn quả nó trong đăng tả thang tam kê đây bàn nhầm xua nè vật nông trong dây hơn bà bọt thay sọc phùm cho mỗi lục hôn san cứ đầm bon đại khi ông ruột nơi tăng bị tôi đâu là thầm cứ bạn đầm bon đại cái hai tha tam đoan từ lấy nó cứ sầm bô bạn bô play chơi hốm nè bạn bà thưa ấy của bạn này cả sự po lấy cứ ban được không bạn bà tai tăng pi lâu hơn sai ban bẩm phàn
Đói xa tay lô khôn xanh bàn cần nốt dùn bôm sạch bôm ấy bắt đăng tà lê á bê xong tôi tà lê hai cái lư đó tà lê hai cái lư đây viết đồ trong đo lúc này viết đo lúc này chết đo lúc này dừng hai cái lư lư tay đo bê lô khôn xanh chắp đau căn ẩm na chay lô khôn bà ôi xăm bật tiên là đồng bôn môi chùm nuôn nơi không tà lê nâng ôi dùn bôm lúc sạch tư dừng hạ bà rấy nữa bà. Thưa ôi à khai nơi khung phùm khung bọc nhóm nó cứ bạch trang à lấy bà nà nhóm xua tích nhóm xua à lấy nâng cái miền bệnh mua chung à bệnh trang mày này bà bệnh trang bà phù khi nhóm lọt tàu nâng á nhóm khơi ọt miền áp vô đây chơi sát đàm bà bệnh trang nâng cứ cả lấy xua hôn nên đăng ngày bọn hôn xanh phù hôn nên trọp tàu lộ sáng lộ ấy nâng chlong chlong bì sân trong tàu chị đó chlong sân trong tàu nâng ngày chlong chlong bì sân trong chlong bì bêm bệnh dàng cài nâng cứ bì khung khung bêm của sân nâng phùm bệnh dàng cài nâng cứ tự bày chạm được nè, bày tàu tàu giấy cứ bộ khi nhom ấy tự tinh khó ai tự tinh ấy lục hôn sáng được nhăng này, bà bày quạt nơi tôi cứ quạt lục xì từ mau nưng, cao khi nhom nói thưa ca, nhom cho tôi nâng, nhom cho tôi nâng hay dùm xua mệt pẹ nhom tạ nâng hay sốc nâng hôn sáng này, cái than nâng này chôm hay cái hôn sáng, thơ đo là dụ đoàn tây còn mau áp bị quạt sốc luôn ai nhòi lo tinh mình ban, nè, sắt bày chơi chơi tè sắt tè chơi cha cha, tè chơi cha cha, nhom mới khơi nhom ô bà hai chị đôi đường kềnh giấy đắng. Nè hôn sáng miền bảo vọt mà lo nó không đôi kênh dây mẹ đăng bà được trong ban mà chạy chăng công tư cho ngọt tràn phê bà sân chết con sẽ lãnh phung khung con á bà ngay chung bân cái tàu ơi mến ai đôn ta chi mà tô đục chi lan mà nơi bọc bụng sư thế miền co sang vọt ấy nơi năng ấy co sang co bà tay vọt ọt sơ sát đi chẳng ọt sơ sát đi bà vọt á ọt sát đôi chơi hôn sáng này ọt thế đại lục hôn sáng lực đầm cao nơi như vọt của bụng sư nữa thì vọt năng thò mặt ta vọt thò mặt ta bà có một tay dựng đăng hay thà cọt ập sơ ban sẵn lạnh phung khung cọt đi bà cọt đôi chồng dễ chẳng bọt sao cao bay mình bọt bồn xuống thám tiết luôn rồi luôn cao nâu thơ khmênh vọt nâng à nâu vọt nà lau mẹ đùi vọt nà lau chẳng à nè mình kênh dây thà vay luộc tiết rồi bà vay mẹ nót vay mùi luộc nên bà vay mùi luộc nên bà xuống một cây kênh hướng tình tôi những người lâu còn sáng đắng người ta mà nuôi con bảo chân bảo đây còn thấy bảo mọt nè tam phất rất rất đang trai mà lâu nên con tại riêng bo hôn riêng bo hợp bo thủ bo kia dương ở trong sao rơ co bàn tay lâu còn sáng sao rơ chặt riêng sầm lên bo kia đã vậy thế mình ba mươi bốn chẳng công thay nhưng thôi cho ba bốn lâu còn sáng ấy vậy hưởng si su khi mùi chôn chăn bo đi này đấy công khăn à anh ấy dương dây bo bo nương nem cái này thằng dây và cô ra thì nãy giờ ai vô màu phía ban nó đôi dương đôi bộ bọt đó luộc à đặt chuồn nát còn dương màu giấy xây nút còn dương vô màu giấy bán này thua bộ cô ra thì nãy dương ai vô giấy ban còn tay tầm khăn phát dương mẹ cháu đấy dương còn lư cái tha dương trong xua chết à rừng lư cái tha là cái thứ đó vì mẹ này mẹ nó này hay giang bên chết luôn lên rốt ấy chọc sai rồi lại tích phong xua tóc cái lốt đằng cắt đây là cắt đây cắt đây cắt đây cắt đây mẹ cắt chúa mới cắt đây ba cắt đây bộ công ít nhom tục sai tới đây, mà tay đỏ về cọt cái bọt chìa bế khay, anh à cút tới kia cắt tô kê sai chiều cho sai chiều láng đôi dùng con sen tla ca, hôm nay hôm cắt tô son son bay son son buồn nhá, chẳng biết lo luôn bà nhom khay đây, linh tạm bắt đầu luôn linh xuân, luôn lên rót lên chlạt chiên côn luôn sen này, bà côn luôn sen, ao lược top ơi thơ cài bay cài buồn đấy, prồi đó. Tại rừng rốt ấy, bà hai chị lưu ở cài bốn của rừng rốt tao đấy nhỉ? Ờ, tại tì. Ôi, tại hôn sàn đang nôm. Bà, tại tì. Bà, nàng ai, lục chôn thị lục rừng rốt. Cùng lấy ní bì bì liền bỏ dưới cửa riêng khai đẹp bà ta. Vậy đây xong khánh kì dưới trong sở rộp một quýnh thả. Bà. Bì nơi ngay khám một cái dưng bà chăm hôn sàn nước bạc ở dưới thư bà đặc cám ấy. Bà. Bà cứ tới đầm bay phơi mà hạ bát cầm cướp từ tí đầm bay đánh hôn sen trên pi ẩm nái đôi chỉ đầm bay xa lên thì bị chia tập tay nơi bị chia chạm cầm bị chia đôi chỉ nuông sứt sợi phết và đôi chỉ đánh đầm bị chia cầm bị chia vô mọc bọc cốt song chun bị chia bọt khăm ai với ai bằng ôn chun bị chia khăm ai rồi nơi khăn ông bài sọc đầm romania tại nước miền sông phép mình cố cướp trong cơ sở mình đôi rồi nơi bài bọc trong cụm bình đài bạc này là anh khuyên bởi chìa bởi rốt quật dùng sài dùng sọc bọc luôn đời xa cả bạc đấy cả ọt miền bạc khai ọt miền cả nghề thư ọt miền bạc chùm nôl hay
hay ta tên kia mà rập ô đầy tư li tê sầm bay nó bọc chìm phụ rát bọc phụ quạt chắc miên này ta mấy miên này ta tôi bây chìa hôn sáng mình miên phiệp thái thân ố còn đôi chìa mình miên đây khá hán mà lời ao dư bụi chân còn đôi chìa phụ rát khám ái cho ruộm thơ mà hạ bát tạm nhạc nào cả đó có bùa dương nâng cho tớ đầm chìa môi lô bà thiên xóm xí đầm bây đất nôm cầm lăng mà hạ chốn tiêm tía đó đập bay bật đô rồi bóp đại ca hôn sen ở toàn tập đoàn luôn nên còn nhiều giờ rót máu ta riêng hôn sen nào dương thưa mạnh hiền nè phụ dương đang thay hôn sen nên cứ chiêm chào bọt chiết đại cầm xạ bằng phật nữa luôn dương còn bạn còn ta lư chúa còn lên đó bạn còn ta lư chúa xong là xin gì mà sao mấy người riêng thưa miệt tập phun đi bọt lư tì pí nè chào bọt chiết cái chia dương hôn sen phải cài một khăm bọt chiết phù rót khăm ai,ประมาณ nè đại slow chiêm phải cài một khăm ai chừng nghe chào bọt chiết cái chia dương hôn sen đi mình khang phe tê bằng phun khăm ai nào nè bằng phun khăm ai nào nè bạch khai vậy cầm khai nè mà dương ngập từng ọc nè nè bộ chai hôn sai nó nè nghe vì mình miên bằng màn cái bà tê bà à chai nâng rút cháu hôn sai này bà à chai đại khăm dương ọc nè nè bà cứ bực cót chứ rút cháu hôn sai này à lời rút cháu bà lúc chân xì nhóm lư tha bong phôn lô hôn sai nâng rút cháu xoan đập hiếp chiêu thân nghe lấy bà bà ấy tinh xây na tinh chỉ chết tinh ấy kê chiêu thân bà cho sọc không ai xoan đập hiếp giang ní là hốt đó lô hôn sai kê rất bật phá bình tập lưu hay bình tập lưu hay cho bọn bọn hôn sáng vịt đô la rất cho xoan đập hiếp đấy không biết gì chứ ngó hay xoay cho xoan đập hiếp xoan đập hiếp hay nê xa vươn nâng mê cả xuông mà hạp tế này tớ tinh xin chết xoay bởi nó lươn những cái tớ con tăng bọn nó hay xoay xa này nâng xoay lê xoay xoay đôi cầu khó nâng lươn nó tớ tinh nâu xa rõ đập đấy chứ tớ tinh nhoi con nơi bọn tớ tinh nâng bọn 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 không ai nâng nha thở chưa để bọn bọn mai mất em tại vì bà mô lùi rốt cháu xoắn đập hiếp. Tại bà bà ôn đang ọc nìa nà. Bà bà ôn ọc nìa. Cứ rô tạp bài hộp ọt bà nê. Bà bà đang xoay xoắn đập hiếp. Hơi xong ngâm nâu cơ nông xoắn đập hiếp cháu. Plon rồi bà hôn xài nâng. Bà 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 ôn ọc nìa chanh bao kê ấy. Bà chanh bao kê. Dương ọt ọc bà ôn năng thơ xoay lực nông dương ấy. Bà bà ôn mạng ọc nìa. Vì thế cứ dương cậu. Bà dương mình khai chào các bạn chết kinh chè dùn hơn sáng. Cứ chào các bạn chết kinh chè dùn hơn sáng. Hay nâng dùn nâng thật khai dường. Hay chân trâu khai dường. Chân chào các bạn chết kinh chè dùn hơn sáng. Dùn hay nâng chân nâng nâng. Tiếp được khám áo chân. Bà dương ớt khai khám áo. Xua thầm ạch. Khám áo chỉ khai dường. Tại bà dương khai khám áo. Dương sẽ sắp khơi nhạc khám áo chân ấy. Dương sắp khơi nhạc khám áo chân ấy. Khám áo chỉ tam lồn dương là hốt. Chân dương à vây đà cồng đẹp bà dốt cứ chọn ai bom pháo thằng ốc nia cầm khai bùa nưng, nè, dưng mình trâu khai chứ, nè, bà bùa nưng sầm lót dưng ngàn mót bùa nưng cắn tay sầm lót, tại bà bùa nưng sầm lót dưng cắn tay to bá, bùa nưng nưng vò dưng ngay, à, đôi lục đơn đoan như dưng, khơi nhé, cá bị môn cá bỏ chân áo đấy, vì mau sầm bẹt, nè, đó là bẹt bị chân nè, vì mau sầm bồng, anh nghe, chẳng là lâu ní, bùa nưng nghe, ốc chọn sầm bẹt đi. Vì trong tập bộ. Ở trong tập bộ đây. Lúc chân thì lực đáy đẻ. Bạn. Bạn lực đáy đẻ. Bạn. Lực đáy vô tập bóng. Bạn. Bạn. Lực đáy đôi kia. Còn bọn tay lực đáy miên tập bóng. Mình lực đáy tập bóng. Bạn bóng nóng nha. Cứ mạch ấy. Mình nây tập mạch. Ở trong tập bóng. Đói xa sẽ cung bởi chia thập tay. Chế ta thơ mục. On mục krah tập bóng. Chị bóng rõ bỏ chân nọt ơi. Chẳng hãy chong rùm lươi. Bởi chia thập tay cháu. Đặc nôm bài cung bởi đôi dôn đôi chân chẳng. Đầm bấy cùng áo bật bát tới dịp bẹp dịp bộ rõ. Đăng ta sẽ bông vô, bông vô, bông vô bà đời. Chân bà bê nắng bài. Bà dễ bà bì cùng mình đi chân, cùng mình đi dũng kì mến đôi hôn sáng này. Bà. Cùng mình đi dũng kì bằng rịch thật đầy. Bà. Bà. Tế cùng mình đi hôn sáng nắng mình vẫn đang cùng mình đi sấy bà. Bà. Cùng nâng ớt đang cùng mình đi. Lúc lúc này nên xuân, khi nhóm chồng dây tích. Lúc nên xuân dây bì rương su hà tô, dây bì rương mạc cô. Chúng ta đặt cái nâng hay sạch đâm hay nâng gà đà phi ấy nâng bộ mà gà đà phi xua thà bộ nâng chỉ chúng ta đặt cái có bọn tay hôn sáng có chúng ta đặt cái này có bọn tay bộ nâng vì khó bị hôn sáng nâng khó mạch đoàn mạch bộ ổn nâng ọt khó bọt chết lưu này bộ ổn nâng đặt cái tay sáng hạ chết lãnh chết kì tay cháu khó bọt chết cảnh chè dùn hôn sáng nế nâ đạch cả hai bọt chết luôn.
mọt trăng như mùi chiết yuan, mọt trăng như mùi chun chiết chân. Bà, nhom nhom ở nẹp mi nhom chơi chơi khi mùi nẹp mi nẹp răng có tha. Sành nhà ở lâu con sai nâng sành nhà đôi. Ai khai tha sành nhà đôi mây đang nằm đại ca. Tụ trang phục lâu cơ. Ao ta ất thì pull đại phải chơi pull rót trong phút lùm lùm á. Cứ thử ban vô đòn trai đúng vô côn hôn ánh mà thôi chị ông cả rẻ thôi chị mấy cái thằng mấy chia ca thông thông mấy chứ nè vô tàu bom phô nè anh nó xảy nha đốt xảy nha mấy đất nôm đại cái thử đồ lùm ban chẳng anh nó cứ lô con sáng còn chăng này xảy nha nó cứ xảy nha cục thuốc đại lô con sáng ban vô ôi côn hôn ánh thôi chị ông cả rẻ vô côn hôn ánh thôi chị mấy bình chia ca phô hơi dân nư chùa con to bên nhắn anh chị xảy nha môi đá rồi bọp lô con sái nâng trên châu tôi đo cả đồ lúng đòi xa tay tây khi nông hôn ánh phóng đòi xa tay anh ấy lô con đoạn mơ đôi Saddam Hussein á Saddam Hussein muốn nâng kịp chua có muốn nâng ôm nái chăng mà chứ bà ạ khóc nì hôn sái nè bà côn bọn ôn sạch như tầng bùi rồi bọc Saddam Hussein bà tầng bùi bọc Saddam Hussein bà vô tôi thưa thông lắm không nâu khăn ông rất thập ba rồi bọc Saddam Hussein nè bà nè hãy bọn ta hãy ảnh nâng á đó là bê trong cõi cứ ngọp tầng ọc bình bà hôn sàn chả lạt màn tích á nè ọt chẳng nghe bà âu khó hỏi mấy tiền con khó cả bà nâng bà dương miên miên sẽ tê chế đê chán đôi hôn sàn nè bà hôn sàn nè nhóm thà mà nư sẽ tê chế đê chán nhóm nhóm ao dự bò lắm mùi bà sân chì hôn mà nay thử thử rọt bà hà hôn sàn mua là hai đặc dụng thử ao thử rọt bà hà đòi xa rọt bà hà sẵn cừu hôn sàn thôi bà ngọt hôn sàn mùi rùa bà bà nè bà nâng ngay rọt bà hà thôi bà đâm bay sẵn cừu hôn sàn bà ôn bây bồn nhạc nâng rọt bà hà tà lẽ ơ hôn anh thôi bà đâm bay sẵn cừu xa bà đại khní đại anh còn lo ta hôm nay lô đơn rọt con ta dùng dây dương sạch đâm mà to tiệt dây dương sạch đâm dần bê đại sạch đâm bê đại lược côn lược bong ôn sạch nhiệt tiếng ổn nâng á nè ai miên chú mua Ali mùi chú mua Ali nâng kịp ôn cho đôn mùi bỏ sạch đâm ấy nô Ali nâng bê đại chun chít khớt á chun chít khớt nâng tiêm tia to bá nè tật thơ bạp do à chít kì mi nâng tộc banh bằng bôn ngọt tật mây tật chá rìa lập bình phục hơi cọp nâu khôn nông đau xạ sọc thô mùi bê nâng kì rô khờn kì rô khờn chẳng hơi kì đại chú mua tha Ali kì mi Ali kì mi Ali kì mi chẳng Ali nâng việt tâu bằng plánh mến bằng plánh bằng plánh ta bà chìa bút rốt ấy việt tâu bằng plánh sạch đâm đây bố bia tam việt tha thơ tam chìa rô bò sạch đâm thơ tam chìa rô bò sạch đâm chẳng hơi on ra chết cái khơ nhà ca xâm lập bật ốc trách tờ lơ mà nụ chán lộp sạch nụ chán kì chạp bà đâm ruộm khí nếp vầy bà đâm vầy miền ấy trong bàn chóp tâu tầng bùi nhăng tâu tầng bùi nơi cọng lưu bà tâu buôn nâu cọng lưu buôn nâu cọng lưu nâng lưu nâng kì thơ đôi kì hào rì gà rì gà cái lại rì gà sọc tức á hà bàn tay nâu cọng bà tê rã nâng vì cầm rò phì liêng á vì cọ phì liêng chẳng vì sáng ngụt rì gà nâng hay kì đạp chùm bùn mùi vậy tay tạm nè ông gà rẹ bò sạch đâm nâng ngay bàn tay ông gà rẹ nâng ai chì nè bò sạch đâm nâng ngay chẳng ngay bàn kì nhóm dây đà hôn sai nè cầm phơ bê nè cầm phơ bê nè nơi chết chào bò chì kè chè yôn hôn sai đây nâng á sắp tay mà nư ắt lo đi mình nư ở nâng á cứ mình nư hộp ca này dùng mình nư liếp sạc ca ra này dùng mình nư lốp luôn bộ này chân hôn sai nâng bộ chăm chá đầy đó bạc bộ nâng á bộ nâng á nhầm ra bẹp chào bọt chì kì chè yôn hôn sai này ở miền khu khu bàn cực tạch tàu nè cầm ụt thắc luôn ai chả lạt nè cầm cực tạch ụt luôn ai chả lạt ở miền khu khu bàn nâng dùng mà cực tạch tàu nè bà bộ nơi chết chào bọt chì kì chè yôn hôn sai này xa mọt trong nâng bộ nâng hôn sai này á nè nè mẹn bộ nâng chè hay ao chào bọt chì kì chè yôn hôn sai này thưa ai tam chất ạc khóc bà khó có tết đây cháu có bọt chết cảnh chè yuôn hôn sàn chê kê à cúc có tết đây cháu có bọt chết chê kê à con à bọt chết có tết đây có bọt chết có tết đây đi anh nâng á ôi cháu có bọt chết chè yuôn hôn sàn ấy kết mặt tích khơi nha kết mặt tích khơi nha à tết đây nhưng mình tết đây lỡ tết đây ngóp tết đây ngóp anh nâng kê heo ta xa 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 lạp bằng áp bà ru chân bà hôn sàn anh cà đấy á nhầm sống bà đàm bộ nâng rút cháu một kê rút cháu hay à nẹ đại khắp bọt hôn sai này nhé kìa nẹ nó chết hôn sai này nhé đôi sạch đàm chứ tốt chất à ông rẽ mùi nâng tốt chất bằng phớt ông rẽ mùi nâng
chăng ông ra mùi nó kia nôm máu kia bà cùng rô bê ca nó bàn mưu video nó bà cùng rô bê ca nó đặt tùm rốt xe đặt ôi sạch đàm nó ôi sạch đàm nó chô cho tùm nông bê ca rê ca cái thốm á đó chăng kia đặt bùl mùi kia đặt bùl mùi ôi sạch đàm nó plư nâu nông nó hay bà ấy kia xùm rốt đặt ôi xì nâu nông rê ca nó anh đặt hay chông chóp tê hiên à bê từ đó chung nhạch vô tầm đó. Giống Việt Nam bỏ sạch đàm nắng chăng ta hãy khi nhóm dây cho cao chết đòi hôn sai nắng bà đi ăn lũi bà hãy đập nhóm dây hôn sai nắng thôi đúng chứ ngày lúc chung thì dưng mơ khơi chẳng này hay tại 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 xong một thay em thích tiệt rưu ca đà vi mũi tiệt ôi hôn sai đi lên lũi bà đau dục nè chỗ là phật mình có chó lắm mơ nó cho anh ai bằng bay chỗ là bằng buồn rồi đó mơ nè bốn rồi anh chăng à bật hai mặt kia thì của nhóm mình cho một đất này rư bật nhá bỏ bóng đoàn này anh vay mơ YouTube bản Gaddafi Gaddafi nâng đôi sạch đâm ấy đôi chứ chăng nếu không bật tết đôi hôn sai nó ngay ná có miên rụp Gaddafi ná có miên rụp sạch đâm ấy chăng đôi chứ bật liên dân ho ấy pinh chăng đôi kia chăng đôi hôn sai chăng tại đó ta phê đua là cái tiên cháu cái hai cháu đó à rụp đâm rụp Gaddafi bạn hai Gaddafi admin lại rút đi bạn admin lại rút bạn à rút từ châu cam luôn được nè nhầm sang sai ta vọt class đã đặt một hồn sai nữa nâng tu class một để châu á đó thằng ngon nhầm chưa đó ơi à bên nâng ơi admin tiếp đi thôi dương mơ mơ đá đôi sạch đâm đôi Gaddafi cứ admin chứ mua sạch đâm admin mua Gaddafi cứ Gaddafi sạch đâm nâng đôi hồn sai nữa ngay vọt na sạch la riêng na có đá đây hay à lôi cả thằng ngon nâng bàn mà con kia này con sẽ đâm này con liền chẳng tới tao co sang mà bòn này chẳng tới hay dọc đặt cho một luôn ai đặt luôn ai nâng chỉ nhẹ thơ chỉ nhẹ áp hình vọt ấy chẳng đôi hôn sàn nó riêng bị bụi này ngay cứ riêng bụi này ngay con tái đó ta ngọp đôi bụi này chẳng cái nhóm mới ngọp đôi bụi này chẳng chẳng bê đà Gaddafi nâng bê đà chánh sự kìm đây bọc bà rắn này đặt nôn bày Gaddafi tại bà sẽ đâm nâng cứ ảm rích nhẹ đặt nôn bày đó bê chánh sự kìm chanh sự kìm nâng mấy ở rút tình đâu có ông lù à nâng lù mến tên bóng ta lù rì ca à sạm rì ca chân à nâng có tên lù à nâng lù ôi cho ô tì hô lô khôn sàn chanh hốt tư tình hả lù phém xói cho hốt sàn mến nát kào bìa lù sục mai sàn lù tạc xói nâng mến lù đôi nâu tư tà mà móng tư móng bạch chăm thơ ấy ngô bà ta mến lù đôi nâu li bia mến lù đôi nâu ý rạ nà lù nâu li bia lù nâu rạ cứ lù kê nâng bìa cro bà liêng nó có nông chọc thú vị áp rích, nó có nông thú vị áp rích. Vâng. Chẳng, vì ọt mình tức ấy đồ dưỡng ấy dưỡng nâu đầm bọn à đây dưỡng ấy cứ dưỡng mình tức. Ná, vì tức. Vâng. Dưỡng mình tức mình ấy chẳng. Chẳng mình tức xôi vậy. Vâng. Chẳng hôn xa anh chôl mình là lộ chôl à lưu tức xôi tương mình chơi nâng anh. Mình là cao vì lưu tức xôi tương mình chơi vậy. Vâng. Chẳng mơ bỏ tham mê đứng đoán bạch ca nâng vì chôl lưu nhọp chẳng cái này. Mơ à bì bòn đập bay nâng. Vâng. À bê đai cả nạ bạc sử chết. Chứ nè hai tập lòn cái bật tu tu. Vâng. Vô rút co chanh ấy. Vâng. Bật tu tu bật ấy. Không còn đập bay nâng. Hai bê nâng. Cứ kì riếp chom thơ ở cô chỗ bò tập lòn lạc tập lòn tôi mơ à cái này à cold spin tầng mình chơi nữa à cold spin tật soi nữa tôi mơ cái này tôi mơ à cái này rút cái thang cái tàu support tại mốc số lấy đôi khăm áo chăng nè chăng nhầm dây to tiệt đó là cà đập gì cho lú này đừng mà vậy lục niên con lừa đặt đừng mà vậy phải chia pull rót nó tam phum nữa nghe chập mỏng tôi chập ô vào đâu off co mỏng bạn chập ô trên bị lùm mà quay mặt đây mà măng mặt đây nè cái sva cùng cần muốn cái sva cùng sẽ cái on tôn hay on rẽ cái mai ơi lục đến rót sẽ on rẽ say đúng không lục đến rót bà sân chị ban thư chuyện dụ rận tray ấy bài chồng vô dụ rận tray tray đời cả đạp gì ấy dụ rận tray group chết ra Africa của miền ấy của miền ông rẽ say bỏ cà đập phía cho ông rẽ say đúng không hay ông rẽ say miền say đó là pel tránh bắt ông rẽ say oh miền ta luôn mồm này ai rút trôi lù chia pul rót ôm máu xoa cùm ơi mình nẹt mà đầy dậy ôi phụ và sacam một chút phụ sacam một chút can a ca máu dương mưu về nẹt khó về rê rồi lắng cho cái tiền cho tiền lắng rê cho rê lắng sẽ ta lưu số pang pang mới đi spa bạn ạ. Ô cái tên.
ngọp bạc cái tư mê đang nom đặt ca ao chặt sả hai đôi bộ nong đôi chi cầm rú anh ấy bật sót bằng giấy hôn sai phải để ăn luôn nhâm chưa để ăn luôn hay hay sai nhưng phải chia tao bình chim nơi sang gặp pua tiếc cả thà bạn pua nhâm mơ hôn sai nè mình được bạc thực chất lắm ta rút chất hết hoài ngay luôn bạc thực chất lắm chứ còn là trong phải chơi bằng bốn mày nó này chào đặt cá này bà mình đánh vía ở chỗ phía này chứ viêm chọc thế vía mình chọc. Đánh miên bà vua cháu đại ca ná lơ bị phốp lốt bà cô lầm ná cháu bà chia bà rốt đòi luôn này tê bà ạ miên ê bà to đồ ráp na bà mình chọc miên tao thì hiện mùi vùng sâu cô là xây bà nàng ấy vùng sâu tắc cô là xây bà nó có chân thì bà lấy này dừng bì bì liền bà có khai đẹp con tế môn nâng khá dương xong lực xùm nua rồi bà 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 dương nâng chăm chlói cơ đôi chìa chlói prap bóng ổn bình mất cơ đôi chìa bọ sạch chun bóng ổn bình mất bà lời nế lời khi nhóm xùm án cơ đôi chìa mơ comment rồi bà phô quát chú rí ST cơ thà nẹ na thơ bằng côn ách hai xùm đạch mọc xùm phô thong hôn sáng có đã xong được phiếp tạm một con ai chả bạn bà chinh phiếp bà chinh phiếp nên có thà hôn sáng rốt tờ dùn bà chia chẳng vai rồi bọc quạt bà bìl quạt ổng này bà ta gặp quất buôn kì ổn áo quạt tay chung bà dây tư quạt smart tu bên dây phía xa mà mắt đôi nhạc sâu quạt hứa nè bà hứa hôn sáng bà ổng này tư bà quạt mình prom nghĩa đa lời cần lâu nơi thì bị chết tay nè nơi ta rùm lúc xích nụ dốc bố rắc luôn anh chắc nào nó thua chi không mang sở trớ nè cho mơ khơi đôi màu chả nà tha chứ lâu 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 chun thầm nua nè chun thầm nua ta quạt chăm nó bỏ xe sẽ đập bà sân chia lâu khôn sáng sẽ phim ná chá thọp vì sân lâu khôn sáng cứ đôi bồ bột chẳng rút từ chân của chân ọt tờ tuôn rút từ dùn của dùn ọt tờ tuôn trong cõi còn làn buồn bà tại tại khi ông mơ khơi lơ luộc lên đoạn tình bà chơi lơ đời sai ấy hôn sai này và bạn như pol pot ngay bà rất là yun ở từ tuổi lên kia đời lên đoạn vậy chẳng đời sai mua lại ấy ba mình tuổi bà yun từ tuổi do khiết từ có mà đừng yun tao bấm plan na bắt tay luôn ai nhỉ thua viêm miên chụp bắp ăn ra chết bà na ông cần từ chun na bật lại pui sa đôi hôn sai miền bật ông cất tròn na bật lại ông cất tròn miền tên na xem ai đừng vui nên tao bấm plan bật tiền luôn này nè chẳng hay dương mơ mền ca đập phi mền sắt đam nên ắt dồn họ chỉ tàu bật tiền là rusi hay chân đi rusi à sắt đam hay nên ca đập phi nên rusi chỉ nhẹ càng đôi khi nè càng đâu miền này con tay đó hôm nay tớ hướng ấy mấy mình rút tới chân tới mấy mình rút tới rồi xí lúc chân thì mơ tập bột bột tới đăng hạ mơ mơ tập bột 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 này bột bột cất xây lịch khách bàn xong anh nhát ở chân nó đó là cả áo quất được ban cho cao nơi bị chân tay trong cái áo chân thì thả ơi ở đây ở bàn này cứ nhé anh ấy vuôn lên chân á cũng nịch vuôn lên chân dương mơ bột tay bột bột ọt tú vuôn có ọt tú lại hôn sái nè bột tay hôn sái nè nè men miên prey tận nâu đôi pol pot ấy pol pot tận nâu nông prey à pol pot ai ở ruộng ban mà phay sam sắt chân em á đời xa ăn một pol preacher nè đời xa ăn pol preacher ruộng ban bôn tai chào các bạn chỉ cần chơi yun sai ní cắt phật đại à vậy đại chỉ thằng ham ru bọc luôn ai cứ chào các bạn tập một line preacher ở hai nương xưa ta miên preacher na từ lẹ luôn tiết ai miên thôn tiền na lẹ luôn tiết miên ta lưu thật soi cầm sơn miên chơi nương ai của đời khi nhom dây chăng người nhé không nhom dây nam mình nhăng dây ta à về tranh nào pi pon bay từ mưa cold spin sơn miên chơi lại lưu thật soi vậy nương bà à lỡ xong slide bom bên nương ai bà ở quân lục chun thì nương ai ở quân bom ôm bảy mét đôi chia văn moni nương có thả bờ từ yun miền ta từ khuya tia bà ta gặp bất hôn sáng bà từ khuya tia cái có bắt tia ở đó bà đời xa hôn sáng còn ở trẻ ấy bà cho bà lưu cái thang còn đã căn bát lúc bắt ảm hộp chẳng bà lúc rồi lúc đi tam ta ná lúc nhắn ngay bà tia cầm chia lúc rồi hôn sáng lúc tích ấy có đây sở la chăn là một ả ràm sát ổng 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 bây mất ở đây này bây bây liền bỏ những cái khai đá lấy những sông mà sống nua tiết trong cái rồi trong cái rồi mùi sống nua tiết bà
bong ôn bảy mật đứng cột xã xua máu đôi chia ni ní cái tháp cột chia nẹt đại châu của mình hà cầm bộ dương bà lấy đôi chia mình miền thế bà này rất rất ê ní cột tháp rất an nên cột tháp bà miền mê đặc nom đại châu đại cháu ta mấy này có thể chọn cái cháu một xíu đấy nè bà ta bù rốt đòi phây khai dạng nè để sẽ đọc về ảnh bán có thể ta bà miên mê đặc nôm chi cháu ta bù rốt miên ca phây khai dạng nè ta bà bất hôn sáng chỉ mê đọc nôm đè chào dù khai thật lòn nằm nay sai sập chân em ai sập chân em ai hình dây tới lùm ôm chọc khai ta bờ nình dây tới ca luôn nâu rồi bỏ hôn sáng rồi biếp ca đọc nôm bỏ hôn sáng cứ ca chọc lòn đôi chá ở lấy nó dừng mưu cơ lấy mưu tới bí chư bỏ rọt xua thật ta bí chư bỏ rọt dừng rùa bẹp sọc đông rùm nè bí ọt đấy chắc mê này thì mạnh mê này tha mê đọc nôm nâng mình ban miền thọ hàng xa thọ khai ta prum vi thọ từ lưu bị chìm rót thọ tầng bốn đôi chân em bị chìm rót cứ quật ruột mình bàn sọc này ruột nó bay cái đâu cả hải pro tam y đặc nom nó cứ quật nó cứ quật nó cứ popping tận đâu cầm hầm hai ca đặc nom nó rồi chọn thiết và chọn thiết biết đặc nom nó bao quát nó cứ chọn cầm hầm đâu cho mùi luôn luôn nên xuân trong mưa ta bập bút bàn giấy đại này hôn sai ní chào hai mình chào mình thua đá này khnông sát snap anh mình chịu buồn một phen cái chai chia mình nuốt sắc mình nuốt sáu đê để chà náo sắc bài tàu trong dây tham mình nuốt đê sắc bài tàu nít cầm đê chà náo thế bà đê để chà bờ mình nuốt đê chà dương hao đê chà nắng ngồi đầm lái pê ơi hôn sáng cái hao mình nuốt tập hết sắc bài tàu thì chân là bóp sắc bài tàu vậy ban đây tha khô khâu sắc hao dùng non chiên mình nuốt đê chà đội bây giờ sắc đê chà vì ai squat côn squat lại bà côn squat sạch squat như là tại sao bài tao nó cứ khăng mình đây bạn chắc bộ răng cái tháp bụt mừl ọt sát bạn thầm mừl ọt sát sát nàng ngài cái hào sắp bài tao bạn nàng ngài ọc con bọc ôn bởi mất ọc con lục chân thị ọc con lục rọt bây bởi liên rồi bỏ dưỡng có khói mình tên ở lấy mình xong ôi lục chân thị lục rừng rọt mình bị bích ở với đâm xa bọc ôn chân thị chết dưỡng trong cao bà xong cụm chơi mà bây bởi liên bỏ dưỡng bạn chỉ trong cao khi nhóm chân thị miền chùm nực buồn đã đáy cứ trong chúng rip đòi bằng ôn bị chìp bột hay sôm ấm piêu nếu đòi bằng ôn bị chìp bột từng học nia chấm nội tim mũi cứ sôm ở bằng ôn từng học nia sắc xa bị chấm nội khắng hay nâng chấm nội sỏi rồi bỏ yun hay nâng hồn sai dương mơ khơi thì chấm nội khắng chấm nội sỏi rồi bỏ yun hay nâng hồn sai chấm nội khắng cứ yun hay nâng hồn sai bầm bay bầm bạc khăm ai ở bay chỉ còn tại chấm nốt soi rồi bỏ yun hay là hôn sán cứ khai máy rụp rúm xàm kì kia chẳng bao giờ đang chấm nốt pin nè xong ông piêu bên nhau ở bom ôn ở kia bay ở trăm thứ đảo nè cứ dường tàu tài rụp rúm kia đâm bay bẩn đành chào có bật chìt cái chả yun hôn sán dường miền này thả đành à nà cùng yun hay là chấn pin để cảm chia anh ấy chấm nốt tim mồi chấm nốt tim pi đại khi ông chôn thì xong ông piêu bên nhau คือส้มเอาบองโอนไปเจียปรวัติต่างออกเนี่ยเงือปลาอิงโปร่งเนี่ยดำใบบันดังเจ้าบัดจิตกันเจียยุนนะเอาเจงปีอำนาจการนายยังดังเจ้าบัดจิตกันเจียยุนหุ่นซานเจงปีอำนาจบ้านสมัยหนึ่งยังดังยุนให้หนึ่งดังจันเลยจังยังเงือสกเนี่ยทวีปาตกรรมตู้เตียงประเทศหนึ่งตู้เตียงปิดพบโลกดอยอหังสังการนายยืงเงือบสกนี้นะเจ้ากบฏจิตกันเจ้ายูนกันเจ้าจันนึงคืออัดปราบปุชกายแต่ลุยคำปิดกรอยบ้านนี่ปุชกายเจ้ายูนเจ้าจันนึงมีนติดตัวนะคือมันอายต่อปราบหมอกคำยืงมาเนี่ยจังอันนั้นจำนวนตีปีจำนวนตีใบส้มอมเปี้ยวเหนียวดอกบองโอนจุนรวมจิตต่างอ๋อโจลรวมจบหยัดมันจบในตัวนภิบคือยืงแต่จบหยัดในตัวนภิบนี้ยืงบานประยอยไปคือจอยัดในตัวนภิบานประยอยถมนะบางคนหมายนักนี่ยืงจำนายเปิลเหมือนเนตรำตายปรำในตีปีใบในตีเต้คือยืงอาจพลัดโดจีบภิบยืงพลัดโดเมดักนอมยืงพลัดโดสังกุมยืงบ้านส่วนแต่ยืงพลัดโดต่างอ่อนนั่งบานดอยไหม
cứ đòi xa nhát mình chọc đi toàn phía này cứ sma nừng dương thưa chị xạ xây tha chào bọt chị kinh chè dù nôn xanh cầm bung tay rùm lộp xịn nú cầm bung tay rùm lộp chị tập tay cầm bung tay bật chẳng bà dương cho ban hà sắp mơ nhé nè dương dốc tâu tổ la ca on trả chết ICC rư có tổ la ca ở cửa tạc cam on trả chết nên ốc có chào các bạn chị kinh chạy dùn hôn sàn nè, tự cắt cái đấy khăn bê chạp chạp khăn mục ngay bằng phụ ngọt này bà cà nà dương cho bạn chân ơn cứ kê nâng cũng lươn xâm nông rương dương ai tới chia xâm nông rương bị xe kê hào ta special care bà chúm nói tí buôn xôm ẩm piêu nếu đó bằng phụ ngọt chân rùm chít khám ai tiếng ốc nè, mê ta ọp rùm bùn dùl đó sạch nhiệt con cháu rồi bỏ dương tiếng ốc này xôm cùng ai tự thơ nè chia nẹ bầm ra cả nạ bạp chì chùn cùng ai tự thơ ca chì muối nâng cả nạ bạp chì chùn bà ai tự thơ ca cả nạ bạp chì chùn tự thơ ca chì muối cả nạ bạp chì chùn xa mơ nâng ai bong phá ôn mất phẹ sạch nhiệt dương nè tự ai cả nạ bạp chì chùn bằng vắc ai bong phá ôn sạch nhiệt bỏ dương tự thơ chì chạy dù này bê nâng cả nạ bạp chì chùn cứ cùng cặp chấm long rốt bầm bơm mẹ cá rốt sky school bầm bơm mẹ cá mà phụ quá đây chẳng phụ quá nên khai chỉ sky rồi bao nhiêu này rồi dương mình dương chỉ khai dương mình men chia sky rồi bao nhiêu thế có bàn tay phụ cầm chảo các bát chỉ cần chia yun hôn sai nưng cầm bung tay bằng bắc khai ao khai chỉ sky yun chẳng khi nhom miên tại buồn chấm nội nhân thế chỉ chồng chót nhom sôm chun phố đòi phụ mai bằng phụ ôn ở chụp tay sẽ cái sốc nâng sốc phía bó cực này bạc xong ọc con bạc ọc con lộp chân thị xong cực chân lộp rừng rọt bạc bạc chỉ trong khói khuyên bạc rừng rọt xong chôn bố bốc mai bóng phá ôn phía chì bạc khám ai tăng ọc tăng nơi khăn nâng khói bạc tê đại bàn tam đàn kạp sai rồi bỏ dụ chân xâm lên nhạc bạc dứt nơi sốc thái xong áo chuộp tài sẽ đầy sốc xong nàng lo rô xì cho tù tiên miền bàn chỉ bị xe sốc việc ọc bà trong một mình chẳng ăn tế bố ấy bong chân thị nó có rì bọc bà bà con ọc lục chân thị ọc con lục rừng rõ ọc con bóng ổng bình mất bà bê bà lì rô bà dương cực đó tìm mình chọc quan tâm môn mình chọc chương trọng tặng bấy nẹ xung khăn tay phê tốt rõ cầm hồ kì xung rô bà dương trọng tặng bấy nẹ để bàn phương cá bọ xa thật tự bà tế mình xong rùm mình bà rô phí xa có đôi chế mình bàn chlau xùm nô bóng ổng bình mất ọc xong bằng ông bây mất khăn tè phải tốt rồi một chút con bao nhiêu trăm tầm bấy nè hay dương trăm tầm bấy nè xong ở con xong chút bộ nâng bật sát thì bộ chơi sử dụng một câu bảo là sọc cho miền đoàn bộ máy bằng ổn chụp xe bằng ổn bây mất đáy tay tè tạm đán tè sản nà nè gặp sai bí toàn cảm thấy xong lên chung bí club sai nè khăn phê cầm nè bình dụng xe nọ phí bí trăm tì cầm mà có bí đam rồi hốt ở tìm chọc hay dương trăm xong chút bộ ai bằng ổn chung chết chút bà tè tè ពរបស់ប្រពន្ធទាំង 4 ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសក្កៈផលិតនិងមានសុភមង្គលនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារគ្រប់គ្នាយើងខ្ញុំទាំង 3 នាក់សូមអរគុណសូមជម្រាបលា